Ahora sí, buenas tardes. Buenas tardes a todos. ¿Cómo les va? Bueno, increíble misión la del día de hoy. Esto empezó el 24 de noviembre, empezó para nosotros. En noviembre del año pasado, cuando transmitimos el lanzamiento de un Falcon 9 con esta misión, la misión DART, que es lo que tenemos puesto acá en pantalla, ¿no? Justamente aquí tenemos, ahora vamos a repetir el lanzamiento porque estuvo muy bueno. La nave DART, que es impacto a un asteroide doble, en realidad son dos asteroides, Didymos y Dimorphos. Voy a bajar un poquito la música. Es un asteroide binario. O sea, son dos asteroides, uno más pequeño, que el más pequeño es tan grande como el coliseo romano, ojo, o sea, no es una piedrita. Tiene una órbita alrededor de ese otro asteroide y la idea es golpearlo, ¿no?, con la nave DART, que es como si fuera un lavarropa de grande. Un objeto así, unos pocos kilos, apenas, no sé si llega a 1 metro, contra una roca gigante del tamaño del coliseo romano. Muchos preguntan, dice, es más, tengo un audio ahí que lo voy a poner ahora después, respecto al tema, si no será un peligro esto para la Tierra. Bueno, nunca lo vamos a saber, quizás nosotros. Quizás esto modifique cosas, que modifique otras, que en un futuro puedan cambiar. Pero lo interesante de esto es que es tan pequeño el impacto para el tamaño de esa roca que la desviación de órbita que esperan va a ser también muy pequeña, pero va a ser medible casi desde cualquier observatorio astronómico de la Tierra. ¿Por qué? Porque justamente hay un cambio de brillo cada vez que pasa en la órbita, cada vez que hace un tránsito. Entonces, si ya se midió el tiempo en que demora en hacer una órbita, bueno, es muy fácil saber si varió luego del impacto. Vamos a poner otra imagen. Ahí tenemos el tiempo. Estamos a 1 hora 43 minutos del impacto. Falta muchísimo falta todavía. Pero la transmisión de NASA va a empezar ahora nomás. Así que... Y luego del impacto, la órbita de este asteroide... no quiero escucharme. Debería ser esto. A su vez, estos dos asteroides tienen su propia órbita alrededor del Sol. Entonces, no son un riesgo de impacto ni ahora ni en el futuro a la Tierra. Esta es la parte buena. Le pegan a este asteroide que tiene una forma dual, por eso el nombre. Y van a hacer que cambie su órbita. Vamos a seguir con el directo. Y tenemos a Johnny Spruker, todos juntos. Bueno, era tan importante el lanzamiento que no solo estaba Johnny Spruker, sino que también estaba el señor Z. Ahí están mis perros ladrando, no sé si los escuchan porque vino gente. To accelerate the vehicle all the way to the edge of space with the help of 9 Merlin engines. It will then drop off the second stage. Si lo vemos aquí en pantalla que DART a la paranoia a impactar un asteroide, nos va a golpear un asteroide. No, nada de eso. Esto en realidad es una prueba. Bueno, aquí tenemos. Vamos a ver justamente. Bueno, aquí tenemos el lanzamiento. Auriculares. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. And liftoff of the Falcon 9 and DART on NASA's first planetary defense test to intentionally crash into an asteroid. So we're getting a nice view of the onboard cameras from the Falcon 9, so you can see it looking towards the first of the
Yo le dije auriculares, en realidad estoy haciendo una repetición, quería ver cómo se vio desde el canal de NASA. Nosotros miramos desde el canal de SpaceX, o sea que acá ni siquiera tuvimos, no escuchamos el sonido de los motores. And here in the Mission Data Center, we can feel the rumble from the Falcon 9, and it's always amazing to hear and feel. Power and telemetry nominal. Esto es lo que se vio. En Mexicali no vimos nada, dice Fermi. Vehicle supersonic. Just heard that call out for supersonic. Going faster than the speed of sound. Richard Andújar pide saludo para sus hijas Benítez y Valentina, que están emocionadas viendo la transmisión desde Valencia, España. Un abrazo. Tan temprano en España viéndolo, qué bueno. Brian Grajeda dice que sí se vio en Mexicali. Giovanna González dice que en Los Cabos no se vio nada. Más linda parece el canal de NASA. Bueno, yo sinceramente creo que no. Ahora vemos de nuevo cómo se vio en SpaceX. Hacemos una nueva repetición. En San Diego se miró y se escuchó, dice César Ramos. Asteroide, primera vez que se hace. En un Falcon 9 de 2 etapas. Volumen al máximo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Dart mission on the way for humanity's first ever planetary defense test mission. Vehicles pitching downrange. Impresionante imagen nocturna. El sonido, la verdad, Rocket Lab sigue teniendo el número 1, me parece. Ni que hablar. A ver si nos muestran alguna cámara a bordo, señor director. Presión nominal normal. SpaceX launch engineers seeing a nominal conditions on Falcon 9 as we begin the trip to space carrying the DART spacecraft. M1D engines about to begin throttling down. Bueno, en este momento el cohete empieza a reducir potencia para pasar por el máximo We're throttled down. Avionics calls out good power on the vehicle. Vehicle supersonic. Bueno, supersónico. Próximo máximo Q. NASA tiene imágenes. Ahí pasó, se vio el choque supersónico del aire en el vehículo. Y máximo Q. Ya pasó por máximo Q. We're through the period of maximum dynamic pressure. The Merlin 1D engines have throttled back up to full power. We're out of y ahora the sí, throttle bucket. potencia máxima para continuar con even though ese. the velocity is rapidly increasing, the atmospheric density is decreasing, and so the loads are decreasing now on the Falcon 9. Es el momento de dejar likes Everything en nuestro continues to canal. look good with the stage 1 trajectory. Impresionante imagen de bordo. Enfriar ahora el motor de la segunda. Lead valve is open on the second stage engine. That's beginning the final chill prior to second stage engine ignition. Melissa dice, yo estoy afuera de mi casa. Espero que lo vean ahí en México. Qué 2 minutes impresionante into flight, all imagen. continues to go well. In 30 seconds, we'll have 3 significant events coming Bueno, up in quick ahora pasan succession. 3 cosas muy We'll rápidas. get Miko, Apagan main este engine motor, cutoff, estos where we'll shut motores down the 9 Merlin se engines. separan y encienden el Stages will motor de la separate. segunda We'll etapa. get ignition of the MVAC-D second stage engine to power DART and the second stage into their parking orbit. Impresionantes imágenes. We've throttled down to hold at 4 Gs, getting ready for Bueno, Miko. están reduciendo la potencia de esos motores para el corte de los motores de la primera etapa. Y en este momento acaban de anunciar. Y ahí tenemos la separación. Confirmada. Confirmada la separación. Mientras la segunda etapa enciende, que lo acabamos de ver, el booster ahora continúa su ascenso hasta que pierde energía y empieza a caer al Océano Pacífico. Next event coming up is going to be payload fairing jettison. On the left side, you can see the titanium grid fins on the first stage beginning to deploy. Bueno, doble telemetría. Para la gente nueva del canal, les cuento. La telemetría a la izquierda muestra el booster.
Mira las cofias en este momento con el satélite. Ahí está, las cofias que se separan en este momento. Bueno, y ahí se veía la nave DART expuesta. O sea, estamos a menos de un minuto. Acá está. Acá apareció Johnny Spruker. La voz de John. Bueno, la voz de Johnny Spruker. Y aquí vemos, está la visión hacia adelante del cohete de la segunda etapa. A la izquierda se ve claramente la nave DART. Nacho dice, ojalá esté el dólar en Argentina, como lo dice. Bueno, la parte buena de Argentina con el dólar es que pagás una cuarta parte. Tampoco nos llega un dólar a nosotros, nos llega una cuarta parte de lo que pagás, obviamente. Nos llega la mitad de lo que pagan. Y ahí vemos, confirmada la separación. Y ahí lo vemos. Ahí vemos DART separado, bien ahí, éxito. You're witnessing a successful deployment of the DART spacecraft. The impact of the DART spacecraft with the small asteroid Dimorphos is scheduled to happen sometime between the end of September and early October in 2022. Final de septiembre, primeros días de octubre del año próximo. Es cuando va a impactar y va a ir. Supongo que vamos a tener mayores novedades, pero la forma de estar informados es siguiéndonos, siguiendo nuestras redes. Bueno, justamente esto es lo que está viendo, eso lo decíamos, lo del lanzamiento que hicimos el año pasado, justamente, el 24 de noviembre del año pasado. Obviamente NASA ya comenzó parte de sus transmisiones. Aquí tenemos una animación de lo que va a suceder hoy, dentro de 1 hora y 33 minutos. ¿Cuántas cosas pasaron? Dice Prieto María Silvina. Bueno, esto es una animación de lo que va a suceder. El cuarto. Bueno, muy buena animación, ¿no? Posiblemente luego del impacto se vea una especie de nube, esto ese polvo que se levanta allí, es muy probable que lo lleguemos a ver. Porque va a haber ya hay un satélite cubo que fue liberado hace cuestión de 10-15 días, que es quien va a transmitir imágenes. Acá tenemos, por ejemplo, justamente tenemos dos imágenes, el campo visual y este es el blanco. Esto que se ve aquí, justamente, es el asteroide al cual le está apuntando.
Chukti, ¿se perdió el sonido? No. Tenemos el sonido. Vamos a poner un audio respecto a una pregunta que acaban de hacer. Dice Edgar Celodio Villar, dice: ¿hay posibilidad de que el desvío de este asteroide ponga en peligro la Tierra? La NASA dice que no. Los científicos dicen que no. Dice que estos dos asteroides, en realidad que están en una órbita entre ellos, no hay posibilidad de que en ningún momento impacten la Tierra, inclusive con el desvío que están haciendo ahora, que en realidad lo que hacen es reducir apenas la velocidad de la roca más chica, que mide 160 o 180 metros, como un estadio, y lo que hace es reducir la distancia de su órbita alrededor de su propio asteroide madre. Miren el audio que teníamos hoy, a ver si lo podemos escuchar. Un meteorito chocó contra la Tierra. Hace millones de años, un meteorito chocó contra la Tierra y cambió el destino del planeta. Yo me pregunto, ese meteorito que chocó contra la Tierra, en su camino de millones de años y millones de kilómetros, ¿contra cuántos objetos habrá chocado? ¿Y cuántos de esos objetos fueron cambiando su rumbo? Hasta que finalmente se dio ese impacto. En el día de hoy, cuando la sonda que los humanos enviaron al espacio, sonda artificial, según creemos va a ser la primera vez que algo artificial cambie la trayectoria de un meteorito. ¿Cuántas cosas estarán cambiando en el futuro? ¿Lo pensaste alguna vez eso? Bueno, ese audio lo mandó nuestro amigo Gustavo Beitler, suscriptor del canal, es miembro VIP, es amigo. Viajó con Darien de New Jersey a Miami para ver el fallido lanzamiento del SLS. Pero me parece muy interesante lo que dijo. Albert de la Fuente pregunta, dice: ¿no sería más efectivo diseñar una nave que se pose en el asteroide y encienda unos motores para empujarlo? Es complicado, pero seguro que hoy se puede hacer. Bueno, creo que quien hoy lo podría hacer sería SpaceX solamente, ¿no? Quien tiene experiencia reciente en aterrizajes de cohetes, ¿no? Pero de todas maneras, yo creo que esta misión no se trata de desviar el asteroide, se trata de impactarlo con una masa conocida, con una velocidad conocida y con un ángulo conocido para validar los datos de cálculo que los ingenieros han sacado para saber si concuerda la desviación conseguida en la órbita con lo calculado. ¿Por qué? Porque bueno, eso puede condicionar futuras misiones de prueba, porque ahí empiezan sí los cálculos. Necesitamos tanto ángulo, tanta potencia, tanta masa para conseguir un desvío
de acuerdo a lo que necesitamos. No se olviden que para poder desviar un asteroide que viene a impactar a la Tierra, habría que conocerlo con bastante anticipación. Primero, para poder preparar la misión. Segundo, para lanzarla. No se olviden que esta nave estuvo desde noviembre viajando para ir a impactar a este asteroide. Entonces, no es una cosa muy sencilla de realizar, pero sí podemos llegar a prepararnos para eso. No, por el momento, Enrique Vargas, no hay asteroides que amenacen la Tierra. De los asteroides conocidos, que tienen trayectorias que pasan cerca o relativamente cerca, no hay posibilidad de impacto en los próximos 100 o 200 años. Lo que pasa es que hay un 40% de esos asteroides que no son conocidos. Ese es el problema. Muy buena pregunta la de Albert de la Fuente. Dice: ok, Dani, pero la densidad del asteroide es importante y no debe ser fácil saberla, ¿correcto? Bueno, les cuento. La Agencia Espacial Europea está lanzando una misión también a estos asteroides, a este par, a este dúo dinámico, en el cual la nave principal va a soltar dos cubos un poco más grandes que los que están soltados ahora, que lo van a orbitar, lo van a mapear y lo van a tratar de estudiar en cuanto a la densidad. Entonces, ahí va a venir la otra parte del cálculo. Obviamente estas cosas llevan tiempo. Creo que esa misión se va a lanzar recién dentro de un año. Luis Manterola, gracias por pasar y dejarnos tu like.
Enrique Vargas pregunta por Artemis, la nueva fecha. Eso es difícil. Es como sacar a la lotería, ¿no? Al llevárselo al edificio de integración, obviamente ahora no creo que lancen los primeros días de octubre. Y está la misión Crew 5 que van a lanzar. Hay otras misiones entre medio. Así que, sinceramente, creo que el SLS va recién para finales de octubre. Vamos a ver qué nos dice la NASA. No lo han dicho todavía. Javi Peligrojo, muchas gracias por esa donación. Acá estamos viendo los integrantes de la misión, ¿no? El asteroide principal, que es Didymos, que mide casi 800 metros. Dimorphos, que es quien va a recibir el impacto, que mide 160 metros. La nave DART y el cubo que se llama Licia, que ya fue soltado el propio DART y es quien nos va a traer imágenes desde fuera del impacto y luego va a hacer un sobrevuelo por la zona. Sí, claro, en la zona donde está Adrián Braga nos dice, reflexionando, que hay asteroides que en el cinturón de asteroides hay colisiones continuas. Sí, claro, hay. Pero generalmente esas colisiones no producen desprendimientos para que sean un peligro para el planeta Tierra. Giovanni Cáceres, gracias por estar ahí, Espero que Artemis, dice Arclev, no termine siendo un quiero y no puedo. Por ahora al menos el SLS para ir camino a eso. No, van a lanzar. Este cohete está pronto. Ya estaba pronto para lanzar. Tuvieron que llevarlo al edificio de integración justamente por la tormenta tropical y huracán. Estuvieron dudando hasta hoy al mediodía a ver qué es lo que hacían, ¿no? Más de la agencia europea hay muchísima gente involucrada en esto, muchísima gente de la comunidad astronómica, científica, colaboradores de todos los centros espaciales de la NASA. Estoy buscando información sobre Licia. Creí que la tenía acá a mano. La demostración esta de DART nos dice la gente que está detrás del tema de que ha sido cuidadosamente diseñada. Dice que no intersecta la Tierra la órbita de Didymos en ningún punto de ninguna predicción.
La masa de DART, inclusive el impacto cinético, se supone que va a ser de 570 kilogramos, dependiendo de la cantidad de combustible que se haya utilizado ahora para corregir hacia la dirección del impacto. No se olviden que DART está continuamente corrigiendo para poder dar en el blanco, que está a varios millones de kilómetros. La masa de Dimorphos se estima que está en 5.000 millones de kilogramos. Se lo digo para que tengan una idea de la diferencia de masa entre uno y otro. No hay asteroides conocidos de más de 140 metros que tengan una chance de dar contra la Tierra en los próximos 100 años. Aquí está Licia, el cubo Licia, que es quien vemos aquí justamente en esta parte. La compañía fue construido por la Agencia Espacial Italiana, la ASI, y construido por Argotec. 15 días antes, o sea, hace 15 días, fue soltado desde DART para poder darnos imágenes y los efectos del golpe, del choque. Licia tiene instituciones que incluyen el Instituto Nacional de Astrofísica de Italia, el Observatorio Astronómico de Roma, el Instituto de Astrofísica y Planetología Espacial de Roma, el Observatorio Astronómico de Trieste, el de Padova, el de Archetti, el de Firenze, el de Capodimonte en Nápoli, el Instituto de Física Aplicada Nello Carrara y el Politécnico de Milano, además de la Universidad de Bolonia y la Universidad de Partenope de Nápoli. Vamos a... Sí, en vivo tenemos imágenes en vivo que son estas. Continúan las correcciones. Vamos a ver si comenzaron. Esta es la transmisión oficial de NASA. Comenzó en este momento. Nos van a pasar nuevamente el tráiler. Está muy bueno, pero tiene música, entonces por motivo de copyright lo estamos sacando. Gerardo Barrio, gracias por estar ahí, Welcome, and thank you for joining us from Johns Hopkins Applied Physics Laboratory, home to el laboratorio de Johns Hopkins. I'm your host, Tahira Allen with NASA Communications. Tahira Allen. Tonight, we're following the real-time journey of the DART spacecraft and its planned collision with asteroid Dimorphos. Bueno, The Double Asteroid Redirection Test, also known as DART, is the world's first planetary defense test mission of its kind. At 7:14 p.m. Eastern, it will demonstrate an asteroid deflection technique known as kinetic impact. Rest assured, this is only a test. The asteroid DART intends to impact is not a threat to Earth now, nor will it be after the collision. We have live views of the action from space, so keep an eye on the DART cam in the lower left-hand corner of your screen. Right now, you're only seeing a black screen with a single point of light. That point contains two asteroids in it, Didymos, with a smaller asteroid named Dimorphos orbiting around it. Dice que en esta imagen se ven los dos asteroides. From DART,
We're going to keep that feed up on your screen. As we get closer to impact, the asteroid will begin to take shape, and eventually Dimorphos will fill your entire screen. You'll also notice a countdown clock indicating how close we are to impact, and a progress bar that'll check off key milestones along the way. Now, as we follow pre-impact operations, we invite you to join us as we check in with Mission Control for live updates and track DART's. Bueno, dice que nos va a conectar con el control de misión. And we'll go behind the scenes at one of the observatories following DART's impact from Earth. You can participate in today's show tonight by submitting questions for our experts to answer live on air. Drop them into the stream wherever you're watching, or use the hashtag #PlanetaryDefender on social media. Now, we're a little over 70 minutes out from impact at 7:14 p.m. Let's now meet your co-host, Samson Rainey, joining us live from the Mission Operations Center. Samson, it's good to see you. How does it feel to be in the middle of the action tonight? Hey, Tahira, I am feeling great. It is awesome to be back here after co-hosting DART's launch just 10 short months ago. How's the energy over there? Wow, that's amazing, Samson. You know, everybody's super excited. I've been talking to some scientists and engineers before the show, and it's really just anticipation about what's going to happen tonight. En realidad, no están hablando de nada. How things are going with mission operations. Contanos qué tal están pasando las cosas allí. It was a huge event. NASA launches have become a staple of life for space aficionados. But there's never been anything like what we're about to see tonight, an attempt to impact an asteroid in near real time, the first attempt to change the motion of a celestial body. Just wow. If we hit that asteroid, Tahira, I think we're going to see a whole new side of this team that we've never seen before. Bueno, dice que obviamente esto que está pasando Scientists have been eating, sleeping, and breathing this mission. This center has been like a second home for them as they've been monitoring the spacecraft's health. Bueno, esta ha sido la segunda casa para los ingenieros, dice, porque han estado viviendo, durmiendo y estando allí prácticamente continuamente, revisando la salud. O sea, qué tal está el estado de la nave DART, la guía, en fin, todos los sistemas. Last night they performed the sixth and last of what are called trajectory correction maneuvers to aim DART to within 200 meters of Didymos. Then they worked straight through to this morning to make sure that all went smoothly. Then they soldiered on to get us ready for tonight. And here we are, about an hour and 10 minutes from impact, and we're now in what's called the terminal phase, meaning that SmartNav, the autonomous navigation system, is actively guiding the spacecraft as it was designed. Jacob Fajardo pregunta si estoy enfermo. Tengo un problema de salud, sí. En el canal, si buscas, está toda la información sobre mi salud. Up until now, Draco has only been able to detect Didymos, the much larger asteroid it orbits. The next major milestone we're waiting for is for SmartNav to be locked on or targeting Dimorphos. Bueno, el próximo evento que vamos a ver ahora, por el cual está esperando, es lo que le llaman Target Lock. Es esto que dice aquí arriba. Miren acá arriba. ¿Qué es Target Lock? Es justamente el... Esto lo pasamos hace un ratito, el lanzamiento de Vandenberg. La aseguración del blanco, o sea, por captura del blanco. Es lo próximo que viene, la captura del blanco. Preguntan, yo no entiendo, ¿no se ven las letras hacia arriba que pusimos en verde, el tiempo para el impacto? Porque veo que están preguntando justamente cuánto falta para el impacto. David de Amengol dice que se duerme, lo veo mañana. Un abrazo enorme, gracias. Sé que es muy tarde por allí. Bueno. And that's a Draco camera, which is feeding images to its autonomous navigation system, steering it straight into the asteroid. Now, teams from around the world have worked hard to get us to this moment.
Samson is standing by with NASA's head of science and Johns Hopkins, APL's head of space exploration. Let's check in. Gracias, Aníbal Luna. Un abrazo de Cartagena. To help give us some insight into what it takes to imagine, much less attempt a mission this ambitious, I have with me Thomas Urbuchen, Creo que es el momento de que... Uy, Thomas Urbuchen ahí. Disfruten a Thomas Urbuchen, que es el jefe de ciencia de NASA, que va a estar solo hasta fin de año. Se va a fin de año. No más Thomas Urbuchen en la NASA. Ya está decidido. Se retira. Es quien está a la derecha de corbata. Es un genio. Es un genio. What I always think is the world is made out of a box. Those are things we know, we can use, and a large space of things that are unknown. In that large space are solutions for problems of the future. There's new research, new understanding of nature. And we at NASA, we're all about moving that boundary back, moving it back to make more things useful. Estamos continuamente en NASA moviendo la barrera del conocimiento, dice Thomas. So based on what we know tonight heading into this main event, what are you thinking about our chances of impact? Wow, I'm betting on the team. Betting on the team is always the right thing to do when it comes to NASA missions, whether it's this one or other teams we've had. The thing you just announced, that kind of seeing that little bump there in the image of that new kind of celestial body. Suscríbanse al canal para estar en el chat. Somos muchos, el chat va muy rápido. Por favor, suscríbanse y en un minuto quedan habilitados para estar en el chat. Awesome. Thank you, Thomas. Bobby, you've been through so many white-knuckle experiences with space missions, most recently with the landing of the Mars Perseverance rover just last year. What is the mindset of the team coming to such a major moment in their career with the stakes being so high? Well, teams like this prepare for the worst, but celebrate the best. And I think we're going to have one of those best nights tonight. There are, of course, many things that could go wrong in spaceflight, but so far this team's been on top of every possible problem. They've been ahead of it, and they just need to focus and push through and go for success. That's awesome. I think from what we're hearing, the cheers coming out of the mock before this broadcast, I feel like we're on the right track. Oh, yeah, absolutely. Any pep talk or advice for the team heading into tonight that you gave them? Well, I've been in the mock several times today talking with the team. They're calm, they're cool, they're collected. I basically told them just follow the data, trust in each other, trust in themselves. They've prepared for this moment for years, and so they know this. El punto que vemos es el asteroide principal, es Didymos. Una vez que esté más cerca, se van a ver bien los dos y va a engancharse con el otro blanco. But the team has prepared for this moment now to keep a steady course on this last mission-defining leg. Back to you. All right, thanks, Samson. I mean, it is incredible what the teams are pulling off tonight. This is a first-of-its-kind mission, testing a way to one day save our planet from a hazardous asteroid. Now, we asked astronauts aboard the International Space Station to show us how this technique... Patuca dice, el mejor chat y el mejor canal. Gracias. Now, before we get to the video, Gracias, Felipe Torres. Bueno, esa es una forma de apoyar el canal, haciéndose miembro VIP, como lo hizo Felipe, $1 por mes. Quedan destacados, como Néstor Gil, que dice listo con el like, Ricardo TG. ¿Se sabe el tiempo de retraso entre que impacta y lo que reciba la confirmación de NASA? Sí, 38 segundos. La forma en que los mensajes sean leídos justamente es esa, es siendo miembro VIP del canal. Lo leemos. Yo soy Galicia, que saluda, por ejemplo, Roberto Domínguez. Oh, this CTV more exactly is going to be a spacecraft. I'm going to try to throw it, and we'll look at the effect of that mass coming at him and the kinetic energy transfer from the CTB to Shane. Shane will be perfectly stable. It's not an easy test. You ready? All right, here it comes. Bueno, nos está mostrando Shane Kimbrough, creo que es astronauta,
¿Qué es lo que sucede cuando uno está perfectamente estable en el espacio y recibe un golpe de otro objeto? Esto es lo que va a pasar. Estaban jugando para hacer una demo, pero esto es lo que va a pasar justamente con el asteroide. Obviamente con otros tamaños, otras masas y otras cosas, ¿no? No se olviden, el asteroide mide 160 metros de diámetro contra menos de 1 metro que mide DART, que es del tamaño de un lavarropa. As you noted, the team is about to conduct a poll, which is essentially a status update to check that key systems are in working order. We're talking Draco image quality, smart nav, guidance and navigation, ground ¿Por qué no se ven las estrellas? Dice Raúl Sevilla, por la sensibilidad de la cámara. El asteroide está reflejando la luz del sol, no tiene luz propia. Ángela, el bot te eliminó porque repetiste mucho las cosas. No se pueden hacer repeticiones como lo hiciste. Es una pena que lo hayas hecho. El bot está programado para eso. No estamos a 1 hora del impacto en este momento. Otra forma de ayudarnos es con donaciones a través de Supergracias, a través del chat, Superchat, a través de PayPal. Tenemos en el canal también los enlaces para eso. Rosa, gracias por estar acá. Hoy no duermo. Hoy no duermo hasta que impacte, dice Rosa. All right, folks, we're an hour prior to impact. Woohoo! And we're seeing Dimorphos, so wonderful, wonderful. All right, let's do our poll. Dice, ya estamos viendo Dimorphos. Let's start with you. Ya estamos viendo Dimorphos. Dimorphos is coming in at about the same relative dimness as Didymos, so very consistent brightness between the two. Tiene un brillo bastante consistente. Yo no consigo verlo. Bueno, pero ellos lo están viendo, evidentemente. SmartNav? SmartNav is looking good. We're sitting at about 30 meters of projected miss distance. There is no movement right now on the bars for doing a maneuver, but we do expect that when we transition in about 10 minutes that we'll see a maneuver. Y si tenemos una diferencia de 30 metros, dice con el punto blanco, lo que vamos a corregir cuando hagamos la maniobra de corrección, dice media hora. GNC is nominal. We're ready to burn. GNC dice está nominal, pronto para encender. La verdad que la están pasando muy bien en ese centro de control de emisión, Autonomía está normal. DSN looks good, and we don't see any sign of rain, and ESA looks good as well. That's good. And then ground system? Ground system is nominal, and we have a clear vision of Dimorphos on the image display now. Bueno, en los sistemas de tierra también nominal tenemos una imagen perfecta de Dimorphos. But in the meantime, we're going to hopefully transition at 15 minutes to locking. So stand by. Estamos a 15 minutos de hacer el enganche del blanco. Gracias, Ulises Robert. Good. That sounded like a great poll. Any words about what we just heard?
Muchas gracias, Rosa. We are starting to see Dimorphos for the first time. It is looking great. Estamos viendo a Dimorphos por la primera vez. Es increíble. And so we are getting ready to transition. We have a stable track at this point. It's about 7 pixels in size, and we're ready to go. Tenemos 7 píxeles de que vemos del asteroide y estamos listos para transicionar ahora justamente hacia el otro asteroide. Joining me in reacting to that bit of news is Angela Stickle, planetary geologist and a DART investigation. La verdad, poder ver lo que están viendo el centro de control de misión es un privilegio de la tecnología. Basically, we just gotta keep humming along, right? Right. It's awesome. Heading in. Gosh, well, let's quickly talk about the next major milestone that's ahead of us, locking on target with Dimorphos, which could happen as early as 10 or so minutes from now. Right now, SmartNav is still targeting Didymos, right? But locking onto Dimorphos means, all right, Dimorphos, you are bright. You are consistently bright enough. I'm ready to start targeting you. Can you dive into what that means a little bit more? Yeah, exactly. So SmartNav is looking for bright parts of the image. And so as Dimorphos gets closer and it's brighter and bigger, SmartNav will just target onto it as opposed to Didymos, and we'll be on our way. Bueno, preguntaban recién por la velocidad. La velocidad de la nave DART son 6.8 kilómetros por segundo. To invite you to celebrate the life of an important member of our DART team. Pulling off extraordinary events requires extraordinary people. And Ray Harvey was just that. A leader, an engineer, a friend. Ray devoted his life to making the impossible possible. Tonight, we pay tribute to DART's former mission operations manager. Ray Harvey was our mission operations manager for DART, but I've known Ray since I've been at the lab, which is about 14 years. Ray was actually extremely important because you could go ask Ray a question, he would tell you a joke, but he would also give you an answer, so you didn't feel awkward asking questions. You would just feel good coming out with more knowledge, but also you had fun in the process. I've known Ray probably since I started working here almost 25 years ago, and he was always like a good mentor and a sounding board for anything we were doing. Creo que están haciendo un homenaje al director de... Sí, están haciendo un homenaje, justamente. To be involved in all the rehearsals and all the activities going on DART. He led the mission operations team to the last few days of his... ¿Cuánto falta? Dice Pablo. Pablo, está la cuenta regresiva al momento del impacto, pero creo que no solo el momento del impacto es importante, porque hay un montón de cosas que van pasando ahora que las estamos viendo que son increíbles. We are hoping that this experience kind of goes out to Ray and to his family. We will really miss him and really miss him. Realmente lo extrañamos, dice a Raymond Joseph Harvey. Le hará un homenaje a él. Ray has touched so many lives. Even in the short time that I knew him, he was so generous with his knowledge and he made you... Dice, inclusive en el poco tiempo que lo conocí y se fue tan generoso. Dice que bueno. Thank you, Samson, for that beautiful dedication. Now, if you're just joining... Jesús, foto de dice, ¿se supone, Daniel, que se visualizará en condiciones el impacto? Se supone que sí. Se supone que sí, porque como hablábamos hoy, hay una nave externa, o sea, un satélite cubo que se soltó hace 15 días del propio DART, que lo va acompañando y va tomando imágenes que son imágenes que vamos a poder observar. Any moment now, we should learn if DART is ready to commit to impact. While we wait, I'm here with Andy Rivkin, DART Science Investigation Lead, and Mallory D. Coster, DART Impact Modeler. Andy, Mallory, while we wait to learn if DART is ready to commit to Dimorphos, I can't help but wonder, why this asteroid? That's a great question.
the way that the double asteroid redirection test was designed, it was to measure the period change in a binary asteroid system. So we needed a binary asteroid, so that eliminates some number of objects. We needed something with a moon that was small enough that we could move it with a strike from a spacecraft, but not so small that we wrecked the moon. So when you kind of tick off all the possibilities, Didymos really ended up as the best choice and really the only choice that would provide a mission in this time period. See, I want to go back to that. You mentioned having a moon that we could push but not destroy. Could you, now in pop culture a lot, we see that, oftentimes the idea is to just totally try to demolish the asteroid. Why have we chosen to not test that technique this time? Yeah, the conventional wisdom for planetary defense is that you don't want to disrupt an object and blow it into a zillion pieces, but you want to keep it intact and just move it all as one piece. Because if you move it all in one piece, then you can keep track of it a lot easier. If you blow it into a million pieces, then some of them might still... Que vitalicia ya son como 20 píxeles. So we know that we have the perfect test subject. ¿Lo viste, Dani, recién? Can you help us understand how, if mission success, DART's No. mission tonight can help improve models for mitigating hazardous asteroids in the future? That's exactly right. So we stand to learn a lot from this DART impact. No, la cámara que estamos viendo es la de DART. As well as a really big science experiment. So from a technology standpoint, we're going to see if we have what it takes to autonomously navigate a spacecraft into a relatively small celestial body, something the size of a football stadium, that's pretty far away from Earth. From a science perspective, we get to perform one of the largest and fastest impact experiments that man has done. Something that could never be accomplished in a laboratory. Dice que las mejores imágenes de todos, de este dúo, fueron tomadas por el observatorio de Arecibo, que está destruido ahora. Imágenes de radar, en realidad. Telescopes aren't the only one watching the action. A small cube satellite built by the Italian Space Agency was deployed by DART 15 days ago and has been in the area to give us a bird's eye view of impact. Here's more on Licia Cube. Licia is a 6U CubeSat of the Italian Space Bueno, acá estamos viendo justamente. And it's also the first Italian satellite operating in deep space. Viendo Licia, que justamente es quien va a estar acompañándolo en el momento del choque. Y una de las cosas que va a observar es el material que se eyecta. Ya hicimos una cuesta como pedías, Highlander. 2 minutos de encuesta. Le voy a contar algo. Creo que van a recibir una delicia, una imagen por segundo. So we just heard
big news. We hit this target lock. It could have come fairly later than this, but we're in a good spot with this target. Somos más de 2000. Es el momento de suscribirse al canal, ¿eh? This is what we've been working so hard for in these very last moments, and we just heard we got target lock, so could not be feeling any better. Bueno, dice que tienen el target lock. ¿Qué es target lock? Que las computadoras ya están guiándose por el asteroide Dimorphos. Ya está. Directo imager, it's providing SmartNav with that unflinching view of Dimorphos, about an image per second. It is the eyes of the spacecraft. Lisa, what makes this camera perfect for this mission? Yeah, of course. So the Draco instrument is a very, very high resolution, narrow field of view telescope. Bueno, el instrumento que utilizan para eso es un telescopio de mucha precisión. Bueno, dice que ese mismo tipo de telescopio fue usado en la misión New Horizon y tuvo la primera imagen de Pluto. O sea, tienen el mismo telescopio que New Horizon utilizó para sacar la primera foto de Plutón, y que está a bordo de DART ahora. Romeo y tal, gracias por ese regalo de 10 miembros VIP al canal. Aprovechen la oportunidad para ver los videos cortos que están subidos en una de las carpetas del canal que es exclusiva para los miembros. Alignment testing, we have to make sure it performs as we intended, and then not only that, you have to take this instrument and put it through all the environments that it will see through space. Bueno, Put it through vibration testing. 2 minutos de encuesta, 251 votos. 1 minuto más y cerramos la encuesta. That's amazing. Test, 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 and test again, right? Yes. Para participar del chat, Right? All right, Tahira, we have the technology. Clearly, we have the talent. Now we wait for history. Back to you. All right, thanks, Samson. It feels good to know that we have locked on target Dimorphos. Now, earlier we asked you to send in your questions by using the hashtag Planetary Defender. And I am joined now by 2 real-life Planetary Defenders. We have Kelly Fast and Lucas Paganini, both from NASA's Planetary Defense Coordination Office. Let's dive into what you want to know. So, Kelly, Lucas, before I get to social media questions, we actually have a special question from a familiar face, especially if you're into football. So let's take a moment and hear from him. What's up? I'm Joshua Dobbs, quarterback for the Cleveland Browns, and I have a question for NASA's START team. On the field, I have to use precision passing in order to get the football in the hands of my teammates, and at least I can see where they are. For NASA's START team, how are you able to aim a spacecraft at an object so far away? ¿cómo hacen para apuntarle y llegar a un objeto que está tan lejos? ¿Cómo le apuntamos? But I have to say, Joshua does in a few seconds what we've taken, years to do. Just as he has to throw it where he knows that the player will be, throw his football where the player will be. Dart needs to end up where Didymos and Dimorphos will be, and so that. Es como cuando le tiras una pelota a un jugador, que sabes hacia dónde va a estar. Entonces, cuando se lanza hacia donde sabe que va a estar con todos los cálculos. Y la nave DART tiene navegación autónoma, tiene su propio telescopio y su sistema de navegación. We have another question from Jonathan on Facebook, who wants to know, how can a small satellite like DART be able to impact something as big and heavy as an asteroid and actually move it? Right, and it's all about momentum, right? We have this tiny asteroid of about 160 Finalizamos la encuesta. the size of a football field, and then you have this spacecraft which is about 500 kilograms. So Esta es la encuesta. it's all about momentum, right? We have this massive Casi la mitad piensa que va a impactar con precisión, la otra mitad piensa que va a impactar, pero que se va a ver poco,
Y quienes piensan que la misión falla, o sea que no impacta, son solo el 7% en 433 votos. O sea, somos todos muy optimistas, ¿verdad? And so that gets me to my next question. We have Metal Money on Twitter who asks, what is the size of the blast on the asteroid? Kelly, could you explain a little bit about that? Lo que va a levantar de polvo, dice, ¿qué tanto va a ser? There's physics and calculations, but actually when you're dealing with a real asteroid that we haven't seen close up before, and what type of material might be on the surface, what the structure is, this is something that, like a Lichia cube, we hope to see as a... No se ve Dimorphos, dice que bueno, yo no lo veo evidentemente, ¿no? Which will help those who are doing the modeling of how effective the impact was, and in changing... Menos que sea esto pequeñito que se puede ver acá, ¿no? Es muy posible que sí, que sea esto pequeño. Justo delante de la flecha. Creo que es eso. Me encantaría ver la imagen más grande del asteroide. Creo que la imagen grande estaba en 20 píxeles en este momento. But then on top of that, there's finding the asteroids, because you can't go out and mitigate a possible threat if you don't. Y creo que es eso. Sí, evidentemente, lo que está pegado al lado debería ser, sí. The skies every night, looking for near-Earth asteroids, getting the orbits calculated, figuring out where they're going to be in the future to see if we even need something by DART, and then working to speed that up. NASA's working on the Near-Earth Object Surveyor space telescope that would look in the infrared and have a different perspective. Jesús Piccolo dice, ¿se verá en el cielo el impacto? No, no se va a ver. No, definitivamente. Esto mide 160 metros de diámetro el asteroide y está a 11 millones de kilómetros. Es imposible. Es más, el impacto no se va a ver con telescopios. Me gustaría ver en este momento el Hubble, James Webb y Lucy, creo que se llama, Sofía, creo que están apuntando, esos 3 telescopios están apuntando allí. Podría llegar a ver algo en esos 3 super telescopios, pero no se va a ver desde Tierra. Mariano Constantini, gracias por la oración. Y dice, en caso de que el impacto no sea el esperado, hay que reconocer que por primera vez se está intentando pensar en cómo proteger la existencia del ser humano en la Tierra. Sí, este es el primer gran paso en lo que se llama protección planetaria. Estamos tratando de hacer algo que es muy difícil. Es la primera vez que se hace esto, dice. The DART mission is really something that the whole world can get behind. We're doing this mission to prove that we can. El Hubble no tendrá la vista hasta 15 minutos después del impacto. Bueno, pero lo que van a hacer los telescopios es medir el tránsito, porque lo importante acá es la velocidad de la órbita, que teóricamente va a reducir la velocidad, y el tiempo de tránsitos entre el asteroide Dimorphos con Didymos se va a reducir. Ya midieron el tránsito antes y van a comparar esas mediciones con lo que va a suceder luego del impacto. Habrá video del impacto, muy posiblemente tengamos una imagen del impacto. It is the camera that is going to be imaging the Didymos system as we approach. When we first see the asteroid through Draco. Luis Caturelli dice, humanos tratando de pegarle a un objeto de poco más de 100 metros a 11 millones de kilómetros, donde todas las piezas están en movimiento y a velocidades de 28.000 kilómetros por hora. Una locura. Realmente, si uno piensa la dimensión que tiene esto,
es realmente increíble. O sea, la dimensión de la hazaña que están haciendo es realmente increíble. Puede haber una pequeña posibilidad de que algo salga mal y no impactemos. Muchas gracias por esa donación de Noelen. Hola Daniel, te veo muy bien. Muy bien, gracias por tu trabajo. Gracias a ustedes. The spacecraft is controlling itself. SmartNav is guiding the spacecraft. Recuerden que el centro de control de misión no está controlando la nave DART. Es autónoma. Hay 38 segundos entre el retardo de la señal y el retardo del procesamiento. Entonces es imposible guiarla desde Tierra. 200 times faster than a car on the freeway. It is going very, very fast towards the asteroid, traveling at 6 kilometers per second. 200 times faster than a car on. Sí, justamente lo que están diciendo, 6 kilómetros por segundo, lo que decíamos hoy. La velocidad del impacto. Esto es lo que va a suceder. But if we did see an asteroid on track for Earth, this would be enough of a deflection. It's like a bittersweet moment. Yeah, all this hard work just got destroyed, but that was exactly why we put it all endeavors that we do for space and in space. This is probably one of the ones that one day will be the most important thing that we've ever done. In the future, I hope that DART Algún día esto quizás sea la cosa más importante que jamás hayamos hecho. for planetary defense. Because it is humankind's first demonstration that we have gained the knowledge and the technology. Esta es la primera vez que podemos demostrar que tenemos la tecnología para impactar un asteroide. Jorge Pitalá dice que va a impactar a 21.000 kilómetros por hora. Es muy posible porque la velocidad de DART se va a sumar a la velocidad orbital, la velocidad de traslado que tiene el asteroide este alrededor del otro. Thrusters are firing, maneuvering the spacecraft. Draco, DART's eye, playing paparazzi with Dimorphos, providing SmartNav with about an image per second. And this is a good time to remind you that what we're seeing on the Draco feed is delayed by about 45 seconds on account of signal delay and image processing. And coming up, we're about to see the team 45 segundos de retardo nos está confirmando y está llegando una imagen por segundo. Si no aciertan el objetivo no pasa nada. Vaya la misión, Luis Rivero. Esta sonda fue lanzada por SpaceX el 24 de noviembre pasado, desde Vandenberg, California. La pregunta la hizo Pablo, miembro VIP del canal. I gotta ask, with a mission so ambitious, how many hours, how many years, how many people? Do you have any idea at this point? Oh man, so I mean, DART has been thought about for a long time, but really started in earnest about 5 years ago. We started building up the spacecraft, and in that assembly that I was talking about 2.5 years ago. And so it's been hundreds of hours, to make something like this possible. People with all sorts of talents. You've seen a lot of them today. That's incredible. And so we're heading up toward another status update, as I said earlier. And as we all know, space is a unique and challenging environment. When you're assembling DART, what were the key boxes you were checking off of that very long quality assurance list to get the spacecraft to where it is right now and hopefully till impact? So space is very hard, and so what we do is each individual component, Lisa was talking about this earlier, goes through its own individual testing, and then we put the whole spacecraft together, and we will check out the electrical systems, making sure all the boxes are working and talking to each other. We put it into a vacuum chamber, make sure it's going to work in space, put it through all the different temperatures it's going to see, and then put it on a shaker table and actually mimic launch, and so it actually goes through all of that as a full spacecraft as well as individual components. So we go through a lot of testing, mission operations, mission simulations to get to this point. That's incredible. I mean, I don't know if you included, you mentioned so much array. Is that also accounting for the
temperature fluctuations in space is another key part. Yeah, so we have chambers here at APL that are specially built to take these spacecraft, put them into the vacuum of space, and run them through the temperature spaces that we're going to actually see. ¿Llevan algún tipo de sustancia o químico para generar explosión o solo impactará? So perfect. We're seeing these great images coming in because of all that testing and all of that work. So, you don't do anything once. You're doing it many times because once it's in space, there's not a lot of ways to fix it. Right. But do you ever, Muchas gracias, Héctor González, por esa donación. that gave you a little bit of heartburn in the clean room and you're up at night thinking, I think that thing is going to hold true up until the end? Everything is looking really good. I will say, we had a lot of new technologies which are really exciting. Todas las donaciones ayudan muchísimo al canal. La verdad les agradezco enormemente. One the team was up for, and now it's all ready and working perfectly. All these new technology demonstrations, I mean, it only adds to the complexity of this Ahora, mission and to... ahora sí se empieza a ver más. I wouldn't say even more so, but it's just as critical when new technology... Ahora hay un tema. Es tan pequeño, Dimorphos, y es tan grande la velocidad que en el momento en que estén cerca del impacto y sea grande en la pantalla, yo no creo que haya más de una o dos imágenes en gran tamaño. Porque fíjense en que vamos a ver una imagen cuando esté a 6.000 kilómetros y la siguiente la vamos a ver al segundo cuando esté impactando. Well, it is serving a purpose. I guess that's why it's easier to let it go. Exactly, very much so. That is awesome. Well, I think we are about to get into that final pull in the mock very shortly. So we're going to hear that final 30-minute pull, and then we're going to hear from Lena Adams again. Estamos en los últimos 30 minutos. To give us that summary of what we just heard, how she's feeling, how they're feeling in there. Very exciting stuff. This will be the... Pablo dice, esto me hace acordar la película Armagedón. La nave no lleva explosivos, solo impacta. La idea de esto es validar los cálculos matemáticos con la realidad, porque es fácil validarlos. La órbita de un asteroide alrededor del otro puede ser visualizada desde observatorios astronómicos en la Tierra, además del Hubble y el James Webb. Entonces, observaron primero con precisión cuánto tiempo demora en dar la órbita y lo van a observar después del impacto, si es que logran el impacto. Entonces, ahí van a tener una idea clara de cuánto afectó la masa de esta nave DART, que era el tamaño de un lavarropas. We're about, 7,000 miles from Dimorphos at this point, so yay. All right, image quality. How are we doing? Still looking very good. Dimorphos still tracking along that same brightness predict as Didymos. That's great. All right. Maneuver complete. Yes, thank you. All right. SmartNav. SmartNav is looking nominal. We are at under 30 meters of projected miss distance right now. Yeah, it's looking really good. Look at that. That's looking fantastic. Proyectando 30 metros de precisión ahora. Very excited. Festejando eso. All right, GNC. Yeah, GNC also looking good. We've been very excited to do those perms. Están haciendo un chequeo de todos los sistemas. Oh, this is great. Autonomy. Autonomy is green. The heaters are cycling nominally, and we've had no new fault rules firing. Okay, wonderful. DSN. DSN is green, and ESA is Bueno, green. muchas gracias, Noé Antonio Cifuentes. Gracias por el abrazo. System has been helping a few users manage clients, but everything is going fine there, and we are green. Yes, wonderful. Thank you, guys. Completes the poll. Pero están festejando que está todo en verde. Está todo tal cual como esperaban.
Didymos is looking like itself. We'll see what Dimorphos is looking like soon. In the meantime, we're going to transition to precision lock at 20 minutes. That's our next milestone. En 20 minutos van a pasar al traqueo de precisión. Seguramente ahí es donde DART empieza a aplicar propulsión a sus motores de corrección para ajustar el blanco. It's going great. We've locked on Dimorphos. We're maneuvering towards it, and yeah, everything is looking really good. We were at the time of the poll within just a few meters of projected miss distance, which means we were hitting towards the center. And at this point, we're coming back there about 30 meters off the center of the lit portion of Dimorphos as of right now. We've executed 2 burns, and everything's looking on track. Dice que en este momento hicieron ya el cambio y están traqueando a Dimorphos, que es donde van a impactar, y tienen 30 metros de error, pero están apuntando al centro. Y ese asteroide mide 160 metros, así que ya está confirmado prácticamente que van a pegarle. De todas maneras quedan correcciones para hacer más adelante cuando hagan ahora lo que le llaman el traqueo de precisión. Oscar Andrade dice, si esto desencadenara salida de órbita y otros eventos para la Tierra, ¿en cuánto tiempo cree que no podría afectar? No. Estos asteroides no pasan ni cerca de la Tierra. Lo que están haciendo es, no están cambiando el rumbo de ellos, sino que están cambiando la órbita, o sea, la velocidad orbital de uno de ellos, que va a orbitar más cerca del otro, nada más. Ahora, esta es la primera prueba de demostración justamente que se hace en la historia de esto. Esto es una demostración de tecnología, esto es un llamado de atención a todos los países del mundo de que hay que trabajar más en este tipo de misiones justamente para protegernos y para proteger las futuras generaciones de posibles impactos que hagan que destruyan la vida en la Tierra. El que no es en vivo, dice Juanjo Olite, esto es en vivo y en directo. La señal está llegando entre 38 y 40 segundos de retraso por la distancia que hay, pero estamos viendo exactamente lo mismo que están viendo el Centro de Control de Misión de NASA. Quizás nuestro streaming, por un tema de internet, está saliendo unos 40 segundos más atrasado. Les recuerdo a todos que transmitimos todos los lanzamientos de cohetes, todos los eventos espaciales, las caminatas espaciales, conferencias de la NASA, todo lo que tiene que ver con ciencia del espacio, así en directo como ahora, con un super chat interactivo en español. Les recuerdo que se suscriban al canal para seguir viendo todo este tipo de contenido. Y si quieren apoyar, pueden ser miembro VIP del canal por solo $1 por mes. Tienen un montón de cosas que le damos a cambio, pero nos ayudan también muchísimo con ese $1 por mes. Jorge dice si me acuerdo de la película Impacto Profundo. Sí, claro. Just a completely different shape. We don't know until we really write up on that impact. And that's probably one of our biggest uncertainties on this. I mean, but that's what really makes tonight so exciting. And so, Tom, could you expand a little bit more on how we will use this information in the future if all goes successfully? Well, this test is really important to understand how we might be able to deflect asteroids in the future. And when we measure Bueno, en realidad me preguntan si se va a ver más grande en unos minutos. Sí, pero recuerden
La velocidad son 6 kilómetros por segundo. Lo ves a 6 kilómetros y al segundo ya está arriba, ya golpeó. O sea, lo ves a 6.000 kilómetros. ¿Ah? No, 6 kilómetros por segundo. 160 metros de diámetro. Imagínense ver un objeto del tamaño de un estadio, ¿ah? Que cada segundo lo ves 6 kilómetros más lejos. We should be learning if DART has a precision lock on its target Dimorphos. This is a key milestone critical to tonight. Dante González, tu comentario fue eliminado por el tono en que lo escribiste. Si lo volvés a hacer, queda fuera del canal. No nos gustaría hacerlo. You could hear a pin drop right now as we're coming up on the critical 20-minute mark from impact and expecting to hear from the team that SmartNav is now precision locked onto Dimorphos. Qué bueno, David Arteaga. Qué casualidad, ¿no? Dice DART son las iniciales de su nombre y del lugar donde nació. Estamos a 19 minutos del impacto. 20:54. Nuestro reloj, obviamente, no es el reloj de NASA, es un reloj propio. Estamos tratando de ver si estas imágenes son un poquito mejor o no. Pero no, lamentablemente no. Bueno, están esperando la confirmación de estar en traqueo de precisión. DART va a 7.000 kilómetros por segundo. Va a 7 kilómetros por segundo y está a 7.000 kilómetros de distancia, dice Pablo Rumi Vitar. Andrea Verónica Giglotti dice que se enganchó tarde y seguro ya lo dijiste. ¿Cuánto hace que está viajando esta sonda? Desde el 24 de noviembre del año pasado se fue lanzado en un Falcon 9 desde Vandenberg, California. Go ahead, SN5. We are precision locked and still tracking Dimorphos. Yes. Bueno, están en traqueo de precisión, o sea, tienen un rastreo, un seguimiento de precisión en este momento. This is great. This is DART MSC on DT Mach. So this was our last milestone. At this point, we're going to be working towards Dimorphos. I expect we're going to do some burns. We're about 4,500 miles away from Didymos and Dimorphos. So 54 millas. Ground Staff 41, FC2. Right, joining me now to react to that bit of good news is Lindley Johnson, NASA's Planetary Defense Officer. Lindley, you heard Lena, we are now precision locked, a lot of applause, things are looking good. And we are now headed for the moment of truth. How are you holding up? Oh, I'm doing great. You know, the team's doing great. Llegamos al momento de la verdad. ¿Cómo te sentí? Le preguntan. This precision lock, you know, is absolute. A Lyndon Johnson. For the terminal phase here, we've got a good signature on Dimorphos, so the spacecraft has what it needs to guide it. Gabriel Orellana pregunta, entre 38 y 45 segundos de retraso, las imágenes. Y la nave es autónoma. So close. Very exciting moments ahead. Now, we can't say this enough, and I know you've said it so many times, but it's worth repeating for
No, la quité a propósito la cuenta regresiva porque tenemos una diferencia de reloj. Lyndon Johnson es uno de los que trabaja en el centro de control de misión allí. Lo que se ve es el reflejo del Sol en los asteroides, correcto. Recuerde que no tienen luz propia. Damián Rosa dice que si no hago el sonido de la explosión como el del cohete no vale. Podría hacerla, ¿eh? All right, thanks, Samson. It is amazing to know that we have a precision lock on target Dimorphos. Now, we have a fun way for you to join our mission, and it is by signing up to be a planetary defender. Visit bity.com. Gracias a Gustavo Pérez por el saludo. Take the quiz and receive a certificate like this one. Now, once it's official, show us on social media using the hashtag planetary defender. Now, telescopes from around the world Alberto Roldán, fútbol no. to ensure that how successful we are at changing the asteroid's orbit. They'll be measuring this success. And you may be wondering, how does that happen? Let's go behind the scenes with astronomer Nick Moskovitz at Lowell Observatory. Cambiamos de imagen justamente porque para verlo más grande, ¿no? In store for DART. This is Lowell Observatory. Lowell is one of many observatories around the world. Observing the DART impact, NASA's first ever planetary defense test mission to see how much a spacecraft impact can deflect an asteroid in its orbit. This is where Pluto was discovered, and we are still doing research in all areas of astronomy today. So let's go check it out. This is the Pluto telescope, the telescope that was used to discover Pluto almost 100 years ago. Ese telescopio es el que descubrió Plutón, hace unos cuantos años atrás. Ese telescopio está a bordo, o sea, algo similar está a bordo de la nave DART. Y es esto lo que estábamos viendo y comentando del telescopio, justamente. Hoy lo están utilizando justamente para estudiar los asteroides. De Infinity Day está a 11 millones de kilómetros ese asteroide de la Tierra en este momento. Ya es casi comprobado de que no van a fallar porque están con navegación de precisión. Antes de eso tenían un error de 30 metros y estaban apuntando al centro de un blanco que mide 160 metros. Así que ¿a qué velocidad viaja la sonda? Entre 6 y 7 kilómetros por segundo. No va a ser una explosión, se va a desintegrar en la superficie, va a levantar un poco de polvo. Es muy posible que la nave Licia, que lo está siguiendo, capte esas imágenes de polvo, que es lo que se va a ver ahora, esto sí. No sabemos la resolución de Licia justamente. Lo que sí va a producir es un desvío en la órbita. Vamos a pasar un momento para atrás, justamente para ver el momento de cómo sería el impacto. Y va a levantar una nube de polvo, que justamente eso es lo que seguramente Licia capte
el cubo que se soltó hace 15 días del propio DART. ¿Dónde está Dani? Pregunta Rosa. Debe estar complicado con trabajo hoy. Esa sonda, José Domingo, fue lanzada el 24 de noviembre del año pasado en un cohete Falcon 9 desde la base de Vandenberg, en la Florida. Momento de los miembros VIPs de poner su país. ¿Sí? Bloqueamos el chat por 1 minuto para los miembros VIPs solamente. La imagen que estamos viendo es la imagen desde la propia nave DART. Es el momento de los miembros VIPs, el país, los saludos, lo que quieran poner es ya en el chat. Vamos a inundar el chat con mensajes de los miembros VIPs del canal. En 1 minuto lo abrimos para el resto de los suscriptores. And we'll cover the last 4 miles of its journey in just 1 second. Coming up, we'll hear the final updates from mission operators and witness the big moment live. Antonio, he tenido que quitar a uno del medio, Master. Divisa Bambán, Héctor González, Argentina, España, Adrián Braga. Un gran abrazo a todos. Y el Rock de Valencia, Tusca, qué pasada ver más de 4.000 personas conectadas. La verdad son increíbles, son increíbles. Bueno, queda habilitado para todos. El chat queda habilitado para todo el mundo a partir de ahora. Muchas gracias, Pablo, a Lore de la Fuente, André Barbosa, en fin, no ponerlos a todos. Wyoming, dice Luis Caturelli. Suscríbanse al canal, esa es una forma gratis de ayudarnos a crecer. Los que no están suscriptos, suscríbanse al canal. Y en la forma de poner también y de escribir en el chat. En 1 minuto quedan habilitados. What are they focused on at this critical juncture, Lori? It is basically years of planning. 9 minutos solamente. Va a haber una conferencia de prensa luego de esto que la vamos a dejar la transmisión abierta para ver la conferencia de prensa. Porque ahí va a haber muchos más detalles. Y va a pasar unos 40 minutos después. Really do that precision lock onto the target. And it's hands off now, right? We're not, the spacecraft is going to drive itself and really focused on that. Slayo dice saludos a Sonora, en Uruguay Rubén Suárez. Thinking about looking at and reassessing continuously what's the probability of miss, right? As you get closer and closer, that probability should get smaller and smaller, and it is. It looks really, really good right now. Wow, it sounds like the game of thinking, of wondering, really doesn't end until that last second comes to pass. So they can do un momento histórico. Marcos Acosta lo dice lo mismo con sus 2 hijos. Well, and in a few minutes, speaking of that, all the years of thinking, of doing plans Saito Gamer. is finally coming to an end. From 5 minutes to impact, there will be Yo no puedo creer, tenemos solo 1000 me gusta y hay 4000 mirándonos. Denos un like, por favor.
denos un like, un me gusta. Es gratis apretar el botón de me gusta y la verdad nos hace muy bien al canal. Un me gusta. Es el momento de darnos un me gusta. I'm really excited about it, and I've been engaged with this mission for the last 4.5 years that I've been in my current role. But this team has been working so hard on this for so many years, and they've put so much of their energy and their time into this, and so much planning and rehearsing, and it's. Saludo Venezuela, dice Giacomo Propopio. Like you say, just counting down and watching. At this point, there's not much else they can do but watch and see the fruits of all their work. 6 minutos y medio, prácticamente. ¿Puede pasar algo malo? No, le pueden errar. There's a lot of alpha individuals on there, right? You need a good mix of alpha people to make sure we get to this point. I can imagine. Leandro, en la Inter, por pasar por cerca de casa. Gracias. Leandro, un abrazo. Estamos viendo historia, dice Santiago Ferreira, pero ni que hablar. ¿Quieren saber más sobre la misión? Entren en lanzamientosespaciales.com. Ahí hay una gran cantidad de información. 6 minutos. Will also step away, stop any maneuvers. DART will simply be coasting to its fate. This is blockbuster stuff, Lori. Oh yeah, oh yeah. Recuerden que estamos recibiendo una imagen por segundo de la nave DART. Por eso es que se ve ese movimiento. Estamos a 5 minutos del impacto. La nave DART, lanzada el 24 de noviembre del año pasado en un Falcon 9 desde Vandenberg, California, está llegando al dúo binario, a los asteroides esos que están en órbita uno alrededor del otro, y va a impactar Dimorphos, el más pequeño, que mide 160 metros, es como un estadio grande. La nave DART tiene el tamaño de un lavarropas, y la idea es desviarlo de su órbita muy poquito, un 1%, pero para poder medir la cantidad del impacto, para poder validar los cálculos matemáticos. Es la primera vez que se hace una misión de defensa planetaria. Es histórico realmente este momento. This is DART MSC on DT-MOG. 5 minutes till impact. 5 minutes till impact. We are at 1,100 miles away. Also, our window for sending any commands to the spacecraft is done. Ya no hay posibilidad de mandarle ningún comando. Se acerca el momento, 40 segundos tardan en llegar nuestras fotos. I'm honing in, looking at these images as we get closer and closer, and you look at Didymos, and just you're starting to see this physical body appear. Se han parado en el centro de control de misión, se pararon porque ya no hay nada más para hacer. En mirar y disfrutar las imágenes, nada más. 45 minutes go from just being a collection of individual pixels, and now you can actually see the shape and the shading and texture of Didymos, and we're going to see that. Ya se ve la forma y las sombras en Didymos, que es el grande, y se empieza a absorber Dimorphos cada vez más. Didymos, it's amazing. All right. The team is standing, just recognizing this moment, years in the making. It is really nice to see them Hace años que están trabajando en esto. Appreciate this moment that's coming. Yeah, and they've earned this. It's just great to see them there.
2 minutos 30 segundos. Lori, we hit another major milestone. We are now 2 minutes and a half from impact, and SmartNav has stopped maneuvering the spacecraft. DART is now coasting toward Dimorphos, and we hope into the history books. A partir de ahora, DART no hace más maniobras. Ya está. Está jugado. Ever attempt at trying to move another celestial body, and also our first attempt ever to execute a mission in 2 minutos. the sole purpose of planetary defense. So, what an exciting time. Yeah, and I'm starting to see Dimorphos start to come into view there. You can see it starting to take shape. I'm starting to see individual boulders on Didymos. Unbelievable clarity of images We're there. coasting on in. Our projected missed distance is going to be about 17 meters. All right. Bueno, 70 metros pueden errarla en blanco. Eyes on this event, space telescopes, ground telescopes from every continent on Earth. Yeah. Están todos los telescopios apuntando acá, de la Tierra. Does not look like one single rock to me. Oh, boy, we're getting close. 14,000 miles per hour, Lauren. Suscríbanse al canal. 14,000 miles per Me hour. gusta, me Remember, gusta. You know, 45 minutes ago, 55 minutes ago, we couldn't even resolve this object in space. Un minuto. Now we are, you can see us zeroing in. Vamos, eso me right on gusta. target. Me gusta, me gusta. Stopping the clock, and we'll go by loss of signal to confirm impact. Right. Yes. Últimas imágenes de Didymos. And we'll hear from Lena Últimas Adams imágenes de again, Didymos. letting us know that I we've feel like been we'll know. I feel successful. like that'll be a crystal clear signal. I think so. Ahora sí. Starting to see more resolution. In fact, look at that. Didymos has even gone out of the view. We're now just seeing Dimorphos. Solo Dimorphos. Remarkable stuff. Solo Dimorphos. Oh my goodness. Wow. Look at that. Looks like control system settling down. Angular rates look really good. I think we're going to get the investigation team some good pictures. Wow. No, come on. We can do better than that. Starting to see those individual boulders there. You can see shadows of the various rocks on the surface. 30 segundos del impacto. En realidad, ya pasó el impacto. Porque es lo que demora en llegar las fotos. Yeah. Looks to me like we're headed straight in. Wow. Oh, wow. No. Oh my goodness. 8, Yeah. 7, Oh, 6, wow. 5, 4, 3, 2, No. 1. Wow. No. Wow. We're getting visual confirmation. Impacto. All right. Let's see. We got it? Waiting. And we have impact. A giant leap for humanity in the name of planetary defense. Woo. Fantastic. Oh, fantastic. Oh. What a moment. Very few words can really capture this moment. This is Vamos, beautiful to de nuevo. watch. Amazing. What a This team. is- Impresionante. What a team and what an accomplishment. Team. A few weeks ago, they had their last dress rehearsal. They were getting emotional at the dress rehearsal. And they're like, "This is crazy. We're getting emotional. This is not the real thing." I can only imagine what they are feeling right now. Yes. Well, you can see them there on screen. They're all pretty excited. Wow. Impresionante. Hearing impact, the curtains close on Draco feed. That raw joy from the team, years of hard work and the weight of expectation lifted off their shoulders. This is amazing. Oh, está Thomas Urbuchen ahí. No. This is beautiful. And Lori, really, this is a huge moment for the mission. Lots more work.
needs to happen in the days, weeks, Absolutely. Now, as I always say, it's one of my favorite missions. Now is when the science starts. It just starts now. Now that we've impacted, now we're going to see for real how effective we were. We're going to train all of those ground-based telescopes Ahora, on the Didymos. muchas gracias a Asteroide. Saludos Montevideo. Esto es historia totalmente. Totalmente histórico. Totalmente. De la emoción tira el mate, dice María López. Esta es la primera vez que se hace una acción realmente de defensa planetaria y se impacta un objeto para calcular eso justamente, y que está a 11 millones de kilómetros y que mide solo 160 metros de diámetro. We're embarking on a new era of humankind. Estamos ahora en una nueva era. La verdad que sí. Felicitaciones a todo el equipo de NASA, a todos los científicos y a todos los astrónomos que están trabajando con esto. Wow, I mean, what an exciting day for the DART team. And in case you're keeping score, humanity 1, asteroids 0. Now, I'm here with Nancy Chabot, DART coordination lead. Nancy, talk about a moment to catch on camera. What is going through your head right now? Vamos a poner una repetición de mientras hablan. Estamos haciendo una repetición del último minuto. Marcelo Brañoni nos felicita. Si podemos poner la última foto que mandó un satélite, lo estamos haciendo. Va a haber una conferencia de prensa ahora. It's happened, and it is just incredible that as humans, we have done this, we did this. And Nancy, do you have anything you'd like to say to the teams who made tonight possible? Oh, I mean, I don't need to say anything to the teams because I know everybody. Esta creo que es la última foto, Be part of this, right? Proud of this thing that we've been working on. Esta creo que es realmente la última foto. Internationally, people wanted to do this. People wanted to take this first test. And then we finally did. Partners across the United States. We have actually 28 countries represented on our investigation team of scientists, telescopes on all 7 continents. Everybody doing their part to make this moment happen. I know I'm really honored to be on this team, and I know other people on the team feel the same way. As you should, Nancy, and I mean, there's a lot to Sinceramente es increíble lo que han logrado. Yo no veo nada ahí. Can you let us know what's next for this mission? Well, I mean, I think I'm still taking a moment here. Vamos a verla. Lo que pasa que para mí detenerlo en el momento que sucede es difícil. Esta, creo que esta es la final. Luego hay una que llega cortada. Esta sería la última. Esta es la última, sí. Qué increíble. ¿Contra cuál piedra se pega? Contra esta, ¿no? Parecería que se va a pegar acá, en el medio, ¿no? Sí, sí, claro, la siguiente. And so it is a huge day for this team, but also for humanity. You know, Nancy, Ese es un día increíble para el equipo y para la humanidad, obviamente, ¿no? Give us an idea on kind of the scope of DART's mission, right? It's not just us in the United States that's focusing on this. So can you expand a little on that? Yeah, I mean, planetary defense is really an international issue. We are all on this planet together, right? And I think it's been so great for this mission to really support and embrace that international cooperation for planetary defense. Gracias por la transmisión. Yo me imagino que la imagen que sacó la otra nave que está allí la vamos a poder ver
en la conferencia de prensa que van a armar dentro de 30 minutos. Study what did we do to Dimorphos, but more importantly, what does that mean for potentially applying this in the future? I mean, DART really is just the start. It's just the first planetary defense test mission. It was spectacular, and it's accomplished, and we'll figure out how effective it was. That's really what we're going to learn in the next weeks to come. All right, we hit this asteroid. Now, how effective was that at deflecting it, and what would that mean for using it? Álvaro de la Fuente dice, ¿mostrarán ahora las imágenes del CubeSat? Esperemos que sí. Lo que pasa que en este momento se levantaron todos de las sillas. Hey everyone, I'm Danny Hansen, American Paralympic rower and hydro athlete. And first, I would like to congratulate the entire DART team on crossing the finish line. So congratulations. And with that, here's my question. Now that DART has impacted, how will you know if the spacecraft has actually changed the asteroid's orbit? That's a good question. Bueno, ¿cómo saben que cambió la órbita? Están preguntando. Mario Ponturiero dice, calculo que Licia, el CubeSat, lo habrá grabado. Esa es la propia cámara del objetivo. Y claro, lo que vimos es la cámara que estaba en DART, que impactó. And they're going to work for the next weeks and make that measurement. And when we have it, we're going to be sure to share it with everybody to see how much we did deflect this asteroid. No tenía cargamento para detonarlo. Well, Nancy, I mean, it's time for you to celebrate. So congratulations. En realidad, las mediciones exactas van a estar todas dentro de una semana, ¿no? 45.000 llegamos. Muchas gracias a esos 45.000 suscriptores. Gracias por llegar. Bueno, voy a hablar al administrador de la NASA, Bill Nelson. Congratulations. Boy, the DART team, you really did this one very well. It's been a successful completion of the first part of the world's first planetary defense test. Completaron el trabajo, la verdad, el primer test de defensa planetaria en el mundo. 6 años de trabajo. Y esta es la forma de enseñarnos cómo vamos a proteger nuestro planeta algún día. 45.200, qué increíble, gracias, Rubén. We are showing that planetary defense is a global endeavor. Estamos mostrando que la defensa planetaria es un movimiento mundial realmente. That was eloquently put, Administrator Nelson. Joining me right now are Deputy NASA Administrator Pam Melroy and APL Director Ralph Semmel. Bueno, Pam Melroy es la segunda en NASA. How are you feeling having witnessed this historic event up close? Oh, I was absolutely elated, especially as we saw the camera getting closer and just realizing all the science that we're going to learn. But the best part was seeing at the end that there was no question there was going to be an impact, and to see the team overjoyed with their success. That's beautiful. What does this mean for NASA? What does this mean for Lo que voy a hacer ahora, voy a poner al doble de velocidad Impacto. Estoy poniendo el doble de velocidad. Very powerful. Thank you, Pam. Ralph, you were in that mock for the moment of impact. We've seen a lot of major milestones in APL's history in space. We're talking the first flyby of Pluto, the first mission to orbit Mercury, and now the first spacecraft to impact an asteroid. What was the moment like for you in there? It was incredible to see how so many years of hard work and creativity resulted in a direct hit of Dimorphos was just an Dice, es increíble, después de tantos años, poder ver que realmente impactamos. I've been involved in a lot of missions and achievements, and never before have I been so excited to see a signal go away
and an image to Dice, stop. la verdad, dice, nunca en mi vida pude apreciar de tener tanta felicidad de ver que la señal desapareció, que en realidad eso fue justamente la confirmación del impacto. Alonso Cardona dice histórico. Espero que quienes estamos en este canal sigamos con buena salud y podamos ver muchos más momentos históricos. SpaceX en Marte como mínimo. Qué genial que sería. Qué genial, gracias Alonso por la donación al canal. Bueno, nos faltan un poco de likes. Nos faltan un poco de me gusta también, ¿verdad? A ver cómo estamos. 2600 nada más. Qué poco me gusta que hay. Qué holgazanes. They were just tiny blobs of light, and now they are real objects to us, which is amazing. Lo que están haciendo ellos es pasarlo también en mayor velocidad. Lo que quisimos hacer recién. Qué bueno. Impresionante. Impresionante. Lo vamos a ver de nuevo. El momento del impacto. Ahí se ve a la izquierda Didymos. Aparece en el centro pequeño Dimorphos. Esto está pasado varias veces más rápido que la velocidad original. Está filmado a un cuadro por segundo y se ve el momento en que desaparece la imagen, es el impacto. Will conduct follow-up observations of asteroid Dimorphos and measure in great detail DART's kinetic impactor tests. Let's take a look. The DART impact is going to be an incredible moment, something we've been looking for over 17 years. 17 años hace que están trabajando en esto. My name is Jan Carnelli, and I'm leading the Hera mission for the European Space Agency. No, esto es la misión Hera. The deflection by DART will be measurable from ground with telescopes. However, only with Hera coming up close and inspecting the asteroid will unveil all of those parameters that will allow us to plan for a deflection mission if one day we need one. This is the propulsion module of the Hera spacecraft that will take us to asteroid Dimorphos and will allow us to study the results of the Esto es lo que estábamos hablando, de que Hera va a ir allí y va a trazar y va a medir toda la composición de Dimorphos. We started designing and conceiving the whole mission and the spacecraft about 2 years ago, and we have a launch date to meet that is a fixed date in October 2024. So it's challenging. Lanzan en octubre del 24. You could say that Hera is really 3 space missions in one. We have one. Hera lo que va a hacer es medir el impacto, va a medir el cráter que se hizo. Smaller missions that are spacecraft in their own right. Those are the 2 CubeSats. Y tiene 2 satélites cubos que se van a soltar justamente para hacer mediciones. The CubeSat I'm working on is Milani, which will perform spectral measurements and dust detection following the DART impact. My name is Margherita Cardi from Tevac International in Italy. We will work alongside the other CubeSat, Juventus, which will perform Kahneman X-ray of the asteroid to understand the internal structure. This is going to be the first time that we have CubeSats on board an ESA spacecraft. Marco, yo también. We will be deploying the CubeSats in order to complement ESA's scientific observations, taking more risk. Esta es una futura misión. Higher rewards. The CubeSats will be installed on 2 panels that will be mounted on each side of the structure of Hera. They are just the size of shoebox, however they contain... An asteroid deflection technique that we could use in the future to protect planet Earth.
Impresionante los últimos segundos justamente del impacto, ¿eh? Éxito en la misión DART. Increíble. Felicitaciones, NASA. And ejected materials with space telescopes, and we may even get images from missions like Lucy, Hubble, and Webb. Now don't miss a beat. For mission updates, follow Asteroid Watch on Twitter, NASA's Solar System on Twitter and Facebook. Remember, Impact was just the beginning. Science and images will be rolling in soon, so stay tuned to nasa.gov/DART. Bueno, están terminando el streaming. Vamos a hacer lo mismo. Dijeron que iba a haber una conferencia de prensa. Vamos a dejar un poquito esto abierto justamente para ver si abren la conferencia de prensa y la podemos transmitir. Los que quieran enterarse sobre la conferencia de prensa, quédense acá que lo vamos a comunicar. And a big shout out to my co-host Samson Rainey for keeping us keyed into the action. Go Dart and good night. Estamos aquí, Seguimos. En España es la 1 de la mañana, dice Rosa. Rosa, un abrazo, gracias por haber estado hasta tan tarde. Buenas noches. Bueno, de estarla tirando varios. Yo voy a seguir porque si hay una conferencia de prensa ahora, la vamos a colocar. Vamos a ver el canal de prensa de NASA. Very careful understanding the hundreds, if not thousands, of hours of work that have gone into preparing that experiment for testing here in the microgravity environment. Of course, there's a balance there. We have to get work done, but I think that every day that we get to work, that we recognize that we're in a hazardous environment, that we have to take care of this space station so that it can take care of us. Estamos buscando justamente la información de la conferencia de prensa. And one of the questions I wanted to ask you, what was the moment in your military career that made you realize all the hard work you did paid off? Ahora sí. Well, that is an awesome question, and I'll say, I'm in the Air Force, still am in the Air Force, been 23 years, and it's a series of those things. There's so many different achievements that that happen and that you can accomplish along the way, and all of them really make you feel like that it was worth it. But I think one of the biggest moments for me, because it was a childhood dream, like I said, I always wanted to be a pilot, and as I got a little older and I found that I liked engineering and math, being a test pilot was kind of that ultimate goal. Being an astronaut was a dream. I didn't know if that would ever happen, but I thought, being a test pilot was kind of that ultimate goal. And for me, getting that word from my squadron commander that I had been selected for a test pilot school class. Just with us today to talk about DART and answer questions about what is coming up. And we will then take questions. So our panelists are Kate Calvin, who is the Chief Scientist and Senior Climate Advisor here at NASA headquarters. We have Lindley Johnson, Planetary Defense Officer at NASA. Lina Johnson, the DART Program Scientist
científico de Ed Reynolds, DART, DART Project Manager, el administrador de DART, Applied Physics Lab in Laurel, Maryland, and Lena Adams, DART y Mission Lena System Engineer, Adams, also ingeniera. PL. They're each going to give a little bit of a presentation and talk to you for starters. We will then take questions both from those people in the room as well as media on the phone lines. So with that, let's get started. No estoy registrado como prensa. So I, O as sea, a no puedo NASA hacer senior preguntas. plan advisor, I'm deeply invested in the future of planet Earth. And that includes planetary defense, which is how NASA works to ensure our planet is protected from potential asteroid and comet hazards. We're looking at asteroids to make sure that we don't find ourselves in their path. We also study asteroids to learn more about the formation and history of our solar system. Every time we see an asteroid, we're catching a glimpse of a fossil of the early solar system. Dice, no solo los estudiamos, dice, porque cada vez que vemos un asteroide nos da una idea de cómo ha sido la formación del sistema solar. Los asteroides también han traído agua y otros materiales a la Tierra. Asteroid impacts have also had profound effects on the Earth. So they've changed the ecosystems and led to the extinction of species. The dinosaurs didn't have a space program. Dice, los dinosaurios no tenían un programa espacial para ayudarlos. Nosotros sí lo tenemos. Alejo, muchas gracias por la donación. How to avoid potential hazards in the future and how to protect our planet from potential impacts. Back to you, Karen. Thank you so much, Kate. We will move to Lindley Johnson, Lindley Johnson, Planetary Defense Officer here at NASA. Oficial de Defensa Planetaria. Yes, we in the Planetary Defense Coordination Office here at NASA are really excited to be here. Muy entusiasmado de estar acá, dice Lindley. On Monday. This is an exciting time, not only for the agency, but in space history and in the history of humankind, quite Pablo pregunta a Pablo Picornell cuándo se va a poder ver la otra cámara. Cuando esté, la vamos a colocar en el canal. Hazard posed by these asteroids and comets that are left over from the formation of the solar system, but also have the technology that we could deflect one from a course inbound to impact the Earth. So this demonstration is extremely important to our Esta demostración es muy importante justamente para el futuro, dice, ¿no? Después las adivino, dice Daniel, tenemos 2.600 espectadores hoy. Avisales que sigan el canal para ver todos los lanzamientos espaciales de todo el mundo. Muchas gracias. Sí, les recuerdo, como ya lo hice hace un rato, transmitimos todos los lanzamientos de cohetes, todos los eventos espaciales, las caminatas espaciales de astronautas, todo lo que sucede en el espacio, todas las conferencias de prensa de NASA en vivo, en directo, así como estamos viendo esto ahora, con un chat increíble en español, donde pueden preguntar y si no les respondo yo, alguien del chat les responde. Suscríbanse al canal y activen todas las notificaciones con la campanita blanca. So we've known about this particular asteroid for some 25, 26 years now. But finding them, determining where they're going, using our planetary science. Me pasan la voz, pregunta Cajonazo, tengo un problema médico. Learn more about them is all a part of our overall program because planetary defense, frankly, is applied planetary science. And the two have to work El sistema de defensa planetario en realidad es la ciencia planetaria aplicada. Thanks, Karen. All right, Lindley, thank you so much. Alejo, nuevamente, muchas gracias, Alejo. Our DART program scientist. Thanks, Karen. Good afternoon, everybody. As Karen said at the beginning, the double asteroid redirection test is a test. We're doing this test when we don't need to on an asteroid that isn't a danger. Esto es un test, como significa el nombre DART. Y lo hacemos no porque necesitamos, sino porque queremos aprender. Smaller moon, Dimorphos,
Es el laboratorio perfecto para hacer este doble test. En nuestra capacidad de armar una nave que sea totalmente autónoma y le pegue. La segunda parte es cómo responde ese asteroide al impacto. ¿Qué tan efectivos fuimos? O sea, ¿puede ser usada esta técnica en el futuro? Double asteroid is the perfect place for this test because from our point of view on Earth, we see Dimorphos crossing in front and behind and in front and behind. Dice, ¿por qué? Porque nosotros lo vemos desde la Tierra cruzando por delante y por detrás a Dimorphos de Didymos. Y eso nos permite ver el tránsito y ver justamente cómo varía la órbita. 11 horas 55 minutos demora la órbita. Is going to impact Dimorphos at a speed of 14,000 miles per hour, changing its speed by perhaps 1% or so, and changing the period of that orbit. Just like if you dropped your wristwatch and damaged it, it's not going to keep necessarily the same time anymore. We're expecting that clock, that orbit, to run just a little bit faster. And you might not notice it right away, but in the weeks and days and weeks to follow, you would notice that your watch is running fast, and we will notice that the binary asteroid system is running fast. We'll be able to see this by using the same techniques, telescopes on Earth, observing this binary system for the weeks following. Se nos fue nuestra cámara, estamos tratando de recuperarla. Observing the Didymos system. Not only that, we'll also have telescopes in space, the Hubble Space Telescope and the James Webb Space Telescope, and even our Lucy spacecraft will be observing the Didymos system close to the time of impact to see if we can see some brightening from the dust and debris ejected into space. Bueno, and we also have, courtesy of the Italian además de Lucy, es el observatorio que está a bordo de un avión Jumbo 747, también está el James Webb. Dice justamente para ver si se ve algo del polvo que levanta. At a safe distance of about 55 kilometers, and we're looking forward to successful images from the LICHA-Cube spacecraft. But even with all of those observations, Dimorphos is a tiny asteroid. We've never seen it up close. We don't know what it looks like. We don't know what the shape is, and that's just one of the things that leads to the technical challenges of DART. Hitting an asteroid is a tough thing to do, and you'll hear about that in a minute. I'll turn it back over to Karen. All right, thank you so much, Tom. Next up, we have Ed Reynolds, the DART project manager at APL. All right, es el administrador del proyecto. We launched DART just almost 10 months ago. 10 meses atrás lo lanzamos, dice, ¿no? Hard for this moment. We've been really focused on the overall spacecraft, getting it ready for impact, making sure that the ground systems are ready for Suárez, gracias por la donación, during the impact day, and then also preparing the team to be ready for impact, and then any contingencies that could occur during impact day. So we had a great launch. We've launched out of Vandenberg Air Force Base right around Thanksgiving, and we had a terrific trajectory that required very little correction maneuvering. Dice, el lanzamiento nos permitió en muy pocas, o sea, con apenas correcciones para poder llegar al sitio. Todo fue increíble. All subsystems on the spacecraft are green. They're healthy. They're performing very well. We have plenty of propellant and we have plenty of power. After we commissioned the spacecraft, we started focusing on the bits and pieces of SmartNav. Está haciendo un poco la historia justamente de on impact day, they all work together. We have proven that they are all working and that they are ready for impact. And you're going to hear a little bit about that from Lena next. And so the spacecraft's doing great. The ground system, we've been streaming. We've been doing a bunch of tests where when using the spacecraft, we've been streaming Draco imagery at the one
the one image per second that you're going to see on impact day. And so this goes into the rehearsals, just making sure that the ground system can handle that throughput, and that we can do things like overlay informative information that help us and help other viewers look at the sequence as we're getting closer and closer and closer. And so it's going to be exciting. And then finally with the team, we've been doing a bunch of rehearsals, and some of the rehearsals are very nominal, like this is what we expect on impact day. But then we also get into the contingencies, and we've been doing rehearsals where we introduce unknown contingencies to the team. We watch their behavior and make sure that they are truly trained up. Este es el momento en que soltaron el satélite. And then any contingencies that occur. So at this point I can say that the team is ready, the ground systems are ready, and the spacecraft is healthy and on track for an impact on Monday. So thank you. All right, and for our final speaker today, we have Lena Adams, the DART Mission Systems Engineer at Es el momento en que se soltó. El momento del despegue lo tenemos acá. Next few days from DART, and then also we'll harken back to what Tom was saying, which is it is really hard to hit a very little object in space, and we're going to do it. So over the next couple of days, we're actually still performing some trajectory correction maneuvers to make sure that we are on the right path to hit the asteroid. We're also going to be putting parameters on board to make sure that we're really ready for terminal. Ed said we rehearsed a lot, and yes, we have. But as we go through the cruise phase, we update parameters on the spacecraft to make sure that we can actually hit the asteroid. La verdad que este es el preview. Yo creí que estamos viendo la conferencia. No es en directo. And you know, Tom mentioned that muy bueno igual, pero voy a seguir buscando. Over 200,000 images already on the ground from Draco, so we know it works really well. We have been able to detect the Didymos system, so we can see Didymos, the larger asteroid. We have not. Pensé que esta era la conferencia de prensa. Mil disculpas. En realidad esta es una conferencia previa que dieron hace unos días. Vamos a dejar mientras el despegue del Falcon 9. Mission. The DART mission on the way for humanity's first ever planetary defense test mission. Vehicles pitching downrange. Impresionante imagen nocturna. El sonido, la verdad, Rocket Lab sigue teniendo el número 1, me parece. Ni que hablar. A ver si nos muestran alguna cámara a bordo, señor director. Presión nominal normal. SpaceX launch engineers seeing a nominal conditions on Falcon 9 as we begin Condiciones the trip to space nominales. carrying the DART spacecraft. M1D engines about to begin throttling down. Bueno, en este momento el cohete empieza a reducir potencia para pasar por el máximo We're punto. throttled down. Avionics calls out good power on the vehicle. Vehicle supersonic. Bueno, supersónico, próximo a máximo Q. NASA tiene imágenes. Ahí pasó, se vio el choque supersónico del aire en el vehículo. Y máximo Q. We've Ya gone pasó por máximo Q. supersonic. We're through the period of maximum dynamic pressure. And the Maryland 1D engines have throttled back up to full power. We're out of Y the ahora sí, throttle bucket. potencia máxima para From here continuar on, con even ese. though the velocity is rapidly increasing, the atmospheric density is decreasing, and so the loads are decreasing now on the Falcon 9. Es el momento de dejar likes Everything en nuestro continues to canal. look good with the stage 1 trajectory. Impresionante imagen de bordo. Y están empezando a enfriar ahora el motor de la segunda Lead etapa. valve is open on the second stage engine. That's beginning the final chill prior to second stage engine ignition. Melissa dice, yo estoy afuera de mi casa. Espero que lo vean ahí en México. Esta es la repetición del lanzamiento. In the flight, all continues to go well. In 30 seconds, we'll have 3 significant. Esta es la repetición del lanzamiento de DART, noviembre del año pasado. Se separan y encienden el motor de la segunda etapa. We'll get ignition of the MVAC-D second stage engine to power DART and the second stage into their parking orbit. Ya impactó. DART ya impactó hace 40 minutos.
Sí, ya impactó. Ya lo transmitimos. Está un poco más atrás. Estamos viendo el lanzamiento. Están Estamos viendo el lanzamiento en un Falcon 9 que fue en noviembre del año pasado. corte de los motores de la primera etapa y en este momento acaban de anunciar. Y ahí tenemos la separación. Confirmada. Confirmada la separación. Mientras la segunda etapa enciende, que lo acabamos de ver, el booster ahora continúa su ascenso hasta que pierde energía y empieza a caer al Océano Pacífico. Next event coming up is going to be payload fairing jettison. On the left side, you can see the titanium grid fins on the first stage. Teóricamente viene una conferencia de prensa de NASA en 8 minutos. Estamos esperando justamente la confirmación. Es muy posible que ahí nos muestren alguna imagen más. En este momento con el satélite, ahí está, las cofia que se separan. Ahí se ve DART en el Falcon 9. Se fueron las cofias y se ve DART. Bueno, y ahí se veía la nave DART expuesta al espacio. Bueno, 55 minutos después de esto es cuando la sueltan, que vamos a buscarlo. Les comentaba justamente Sí, de está la el- telemetría para que tengan una idea de lo que estamos viendo, ¿no? La telemetría a la izquierda es del booster que todavía sigue subiendo, está a 127 kilómetros, 128 ahora kilómetros de altitud. 129, va a seguir subiendo apenitas más y luego empieza a... Bueno, acá viene el momento, Nacho dice, ojalá esté el dólar en Argentina, como lo dice. acá viene el momento justamente de la soltada de DART. Tampoco nos llega un dólar a nosotros, nos llega una cuarta parte de lo que pagás, obviamente. Nos llega la mitad de lo que pagan. Y ahí vemos, confirmada la separación. Y ahí lo vemos. Ahí vemos DART separado, bien ahí, éxito, And for those éxito. watching, you're witnessing a successful deployment of the DART spacecraft. The impact of the DART spacecraft with the small asteroid Dimorphos is scheduled to happen sometime between the end of September and early October in 2022. When the Final de septiembre, primeros días de octubre. Bueno, y esto es lo que sucedió, es lo que acabamos de ver justamente hace cuestión de minutos. Vamos a ver si NASA ya está transmitiendo o no, justamente. Vamos a ver esto. Teóricamente NASA va a comenzar aquí la conferencia de prensa. ¿Cómo está de la voz, Daniel? Bueno, de rato bien. Cuanto más hablo, obviamente más se va perdiendo a poco. Teóricamente en 5 minutos debería empezar una conferencia de prensa sobre la misión DART. Creo que no nos cuesta nada esperar 5 minutos a ver si tenemos otras imágenes. Sí, ahí lo tenemos. Bien ahí. Bueno, los felicito a los 2.400 que se quedaron porque está confirmado. Va a haber esa conferencia de prensa donde quizás nos muestren alguna imagen más que no vimos durante el transcurso de la misión. Justamente es lo que todo el mundo espera ver ahora, ¿no? Lo que filmó el satélite Cubo, que fue soltado hace 15 días y que seguía de cerca el impacto.
Laboratory. I am thrilled to be able to announce the successful conclusion of NASA's Double Asteroid Redirection Test, the world's first planetary defense test mission. For the first time, humanity has demonstrated the ability to Está diciendo que por primera vez demostraron la capacidad de justamente desviar, impactar y desviar un asteroide. was confirmed at 7:14 p.m. Eastern Time when the DART Mission Operations Center here at APL lost signal. Sí, impactaron hace casi una hora. Losing signal from a spacecraft is a very bad thing. But in this case, Normalmente perder la señal de una nave en el espacio es malo, pero en este caso es buenísimo. as we hear from some of the team members who were there for the final approach and impact of the DART spacecraft. I want to thank NASA for challenging us with this problem and entrusting us with the mission. DART has Bueno, now joined está felicitando a la NASA por haberlos elegido first photos of Earth from space, creation of satellite navigation la misión. transit system, the incredible New Horizons flyby of Pluto, and the record-setting Parker Solar Probe that has touched the sun. We can now add to this list DART, our world's first planetary defense test mission. Bueno, dice que está muy orgulloso de poder presentar justamente este evento histórico realmente. Y a todo su equipo. Sí. Ese es el director, ¿no? John Hopkins. En John Hopkins, el laboratorio de la NASA, es donde está esto justamente. Hace un rato vimos una cobertura increíble. Dicen casi tiempo real, porque en realidad las imágenes llegaban con 38 segundos de retraso. Veamos de nuevo las imágenes del momento del impacto. Lo que se ve grande ahí es Didymos, el asteroide más grande. Dimorphos es lo chiquito que se ve atrás que se va agrandando. Y la nave ahora, DART, está navegando totalmente autónoma. And now you can see Dimorphos slowly filling the screen. We've never seen this object before. Bullseye. We also have incredible high-resolution imagery from DART's Draco camera, which we are now able to show. Tenemos ahora otras imágenes de alta resolución de la cámara. Asteroid system. Dimorphos filling the field of view. Incredible surface detail of an asteroid 7 million miles from Earth that we have never before seen. Está a 11 millones de kilómetros de la Tierra. Dice imágenes de alta resolución que jamás podríamos haber tenido. I'm joined now by some members from the DART team who have helped turn this incredible first-of-its-kind mission, which honestly sounds like something from a science fiction movie, into science fact. Esta gente dice ha transformado, dice lo que es ciencia ficción en realidad. DART mission systems engineer at APL. Tina Adams, la ingeniera. Mark Jensenius, DART SmartNav guidance engineer at Ingeniero de guía. Carolyn Ernst, DART Directo instrument scientist at APL. La genia de los instrumentos. Julie Bellerose, Y Julie, DART navigation lead at APL. la jefa de navegación. At NASA's Jet Propulsion Laboratory. We're going to quickly NASA JPL. from Ed and Lena, and then we're going to take some questions from our media that we have with us here in the room, both at APL and also dialed into our phone bridge. Uruguayo, soy We're going to a try and quien answer as pregunta, many Nicolás questions as we FF. have in a limited amount of time, so let's get started. Ed and Lena, tell us, how are you feeling right now? ¿Cómo te sentís ahora? Increíble. Genial y aliviado. Oh, yeah, no, I definitely feel relieved, and it is absolutely wonderful to do something this amazing, and we are so excited to be done.
You know, we've worked on this mission for at least 7 years now, and it's been a work of over 1,000 people that have put their heart and soul into it. So to see it so beautifully concluded today was just an incredible feeling. Es increíble la sensación de poder concluir el trabajo y muy cansada. Congratulations to you and the entire DART team. Absolutely amazing history has been made today. We're now going to take a few questions from the media. For folks in the room with us here, if you have a question, please make your way to one of the microphones in the aisles and state your name and affiliation. And for anyone dialed into our phone bridge, please press *1 to be entered into the queue. Yes. Hi, Jeff Faust of Space News. So how close of a bullseye was this? I heard something about 17 meters from the center. Do you have an idea of just how... ¿Qué tan cerca le pegaron al blanco, dice, al lugar? That's right. We were about 17 meters, getting really close in, and we'll get a much better understanding of where we are from the impact images that the investigation team now is going to analyze for quite some time. Mark? Yes, so 17 meters was the final estimate out of our onboard guidance. That is to the center of the lit up pixels, so there may be a refinement on that still as the investigation team takes a look at things. Dice que el equipo de investigación es quien realmente le va a dar los datos. Lo que ellos tenían es que están a 70 metros del blanco en cuanto a los píxeles que tenían. Hi, Joel Achenbach with the Washington Post. First of all, congratulations. Tremendous mission. When did you know you were going to hit it? Like how? At what point during the approach did you know this is going to be successful in terms of hitting it? ¿En qué punto de la misión ustedes sabían que realmente iban a impactar? I'm going to take the first part, and then you can add more detail. But the thing, you know, as we approached, you know, even when we were like an hour or 50 minutes out, it really looked like a nominal trajectory that we practiced. Aun cuando estábamos a 1 hora o 50 minutos, sabíamos que estábamos en la trayectoria nominal que practicamos una y otra vez y que ensayamos en todos los escenarios. Y todo el mundo decía, estamos nominales, estamos dentro de lo planificado. And you could tell everybody in the whole room was getting that same feeling that it was actually a fairly relaxed environment. It wasn't tense. And then as we hit like the last 2 minutes where we could no longer command the spacecraft and you knew... Y los últimos 2 minutos ya sabíamos que no podíamos mandarle ningún comando a la nave, pero sabíamos que estábamos en la trayectoria correcta, así que lo que hicimos fue disfrutar el momento y lo vimos. Se pararon todos ahí en la sala de control. Vimos que todos se pararon en la sala de control para mirar los monitores. Ya no había más nada que hacer. La misión fue un éxito, como dice Gustavo Geitler ahí, realmente. And were able to put us in the trajectory that basically was hitting bullseye on Didymos. And that is why Para quienes recién se suman, les comento que esta misión fue un éxito. Este asteroide orbita alrededor del Sol. No es este grupo, estos 2 asteroides, no son un peligro para la Tierra. El desvío que se hizo no fue de su trayectoria orbital, sino de la órbita que hace uno alrededor del otro, para comprobar qué tanto se puede desviar con tanta masa. O sea, es el primer paso, es una prueba justamente para diseñar una misión que pueda desviar un asteroide en el futuro. 17 metros de la diana, dice Víctor Gabriel Contreras. Thank you. We're ready for the next question. Hello, thank you. Tarek Malik with space.com. I think for Elena or whomever would like to do it. You mentioned, or Ed described the feeling as absolute joy. And I'm just curious, I mean, there were a lot of celebrations that we saw. Actually here, there was screaming and chanting just all the way down. I'm just curious of those last minutes, 5 minutes in, where you were all hands off, what that atmosphere was like. And then what Dimorphos, your first thoughts about seeing it up close with those boulders and
crags and shadows is like? Thank you. So I'll say a couple of words, and then I'll give it over to the rest of the team, especially to Carolyn, to talk more about the surface of the Dimorphos. You're welcome. But definitely, as we were getting close to the asteroid, there was a lot of, Ed said joy, I say both terror and joy at the same time, because we saw that we were going to impact. This asteroid was coming into the field of view for the first time. We really had no idea what to expect. We didn't really know the shape of the asteroid. Vamos a ver de nuevo. We knew Vamos a we were ver. going to hit. So I think all of us were kind of holding our breaths. I'm kind of surprised none of us passed out, actually, for a second there. But at the end, you know, I mean, me personally, I felt a little numb. El momento del Yes, impacto. we were celebrating. There was a lot of joy, but you also feel a little numb that all of this, you know, so many years of work are now complete. And so that expectation of what's next is, but there's a lot of next things going on for DART, so I'll let you guys talk about that. Yeah, I was going to say that these guys, their job is done, but ours is just beginning. So I've been lucky enough to be kind of embedded with the engineering team and watching them all here plan and test and work together. And Draco, of course, was built here at APL, so seeing it come from plans all the way to something that took such amazing pictures was awesome. These guys were all standing up in those last 2 minutes because they were hands off and looking, and I was like this far from my screen looking at the amazing pictures come in because they were just outstanding. And I saw them come in at the same time as everybody here saw them come in, so you know, we will spend the next months and years doing analysis, of course. Our job has just started, but it really looks just amazing. It's like adorable. It's this little moon. It's so cute. It looks in a lot of ways like some of the other small asteroids we've seen. You know, if you remember, we've seen Bennu and Ryugu recently through NASA and Japanese Space Agency missions, and they are also covered in boulders. So we suspect it is likely to be a rubble pile, kind of loosely consolidated. Didymos, which you saw leaving the frame, I almost wanted to watch it more. You know, obviously we want to hit, but I was like, oh, look at that, so cool. It has maybe craters and boulders and smooth patches, and so there's a lot of work that the proximity working group will be doing over the next few days. We will be finding the exact impact site to really understand, you know, what. El próximo paso es la misión Gira de Europa, que va a mandar una nave con 2 satélites cubo que va a plotear, justamente va a analizar el cráter y la composición del asteroide. Se lanza en el 2024 esa otra misión, la misión Hera. How long it will take before we know if DART was successful in pushing this asteroid off its current orbit? We know the impact was successful tonight. Congratulations, but if you Y bueno, lo más increíble que lo vimos en directo, ¿no? piece one more time. And finally, I'd also like to know if you think that all Earthlings should rest a little easier tonight. Thank you. Yeah, no problem. Thank you for that question. So we are going to be seeing additional data over the so of course the ground-based observatories are already taking data right now. They're looking at the ejecta. Of course, the JWST and all these other Y obviamente todos los observatorios terrestres ahora, todos los observatorios astronómicos están apuntando allí. Así que vamos a tener muchísimos datos en los próximos días y en los próximos meses. Dice, no va a ser mañana. Dice, pero lo vamos a tener. Y en un día o dos, van a venir las imágenes del satélite cubo. Apenas se tienen esas imágenes, las vamos a poner en el canal. Así que a los 1700 que están todavía conectados, les recuerdo, suscribirse al canal, justamente vale la pena, solo para ver esas imágenes cubos, porque las vamos a colocar apenas estén. Ya impactó, sí, hace exactamente 1 hora 1 minuto. Si quieres verlo, ahora lo pasamos de nuevo, el momento del impacto, pero también está en el canal, lo pasamos varias veces para atrás. This is what such and such a observatory saw, or this is what LeachaCube saw. I know that they plan to download. Aquí vamos. Este es el momento del impacto. Esto de acá Didymos, este Dimorphos. Y la cámara va en la nave que
Se está estrellando justamente. Desaparecen las imágenes porque se estrella, obviamente. I think the Earthlings should sleep better. Definitely I will. Yeah. And how do you feel? Like the people working here, we're definitely going to Bueno, sí, vamos a descansar mucho más tranquilos ahora. Thank you. Yes. Next question. Ken Chang, New York Times. Did anything go wrong tonight? I was just wondering, did you have to make any adjustments during the last 4 hours? No. We have not. No. Bueno, ¿salió algo mal hoy? ¿Tuvieron que hacer algún ajuste? Dice, no, nada. Gabriel Orellana, más que suscripto, dice, gracias, sí. Gracias por el apoyo enorme de los miembros VIP del canal, como siempre. Y gracias a los moderadores, ni que hablar, Leandro, Rubén, al resto de los que han pasado hoy por aquí. Sé que es tardísimo. En Europa hay mucha gente que veo de España. Surface of this asteroid. Can you tell us in more detail what exactly happened to the spacecraft beyond it was smashed to bits? Like in graphic detail, like where are some of the bits and pieces? Are they kind of floating off in space? Are they embedded in this new crater? If you could hover over the asteroid. ¿Dónde estarían los pedazos ahora de la nave hecha? Dice, en el espacio, enterradas en asteroides. There could even still be ejecta coming out because the gravity of this thing is so low that it actually takes quite a while for things to fall back if they do. Seguramente hayan sido eyectados hacia afuera casi todas las partes porque tiene muy poca gravedad. So if this is really a rubble pile, Alejo, gracias. Pretty low in strength, and that means you will get a lot of ejecta. Va a haber muchas cosas eyectadas en ese impacto. Kaput, right? We lost signal at the expected times. That clearly broke. You could find some pieces in the crater. You could find pieces. Algunas piezas seguramente están en el cráter y otras seguramente en el espacio. En el 2026 sabremos algo más. También había algo de hidrocina, de combustible. Si vemos la evaporación del combustible justamente, ¿no? En el impacto. Maya, I'm here with the NASA Social from Cal State Long Beach. I wanted to ask, can you describe like the bittersweet feeling of this DART project that you've been working on for so many years? Like do its job and impact the asteroid, but also be destroyed at the same time? I don't have a bittersweet feeling. Like we were given a really hard goal, you know, and you focus on the goal, and I don't think any of us named the spacecraft. So, we achieved the requirement, we achieved the goal, and it was you know, we did a methodical process to develop the design that could do that, and it's to me it's more just satisfaction that the process worked and we achieved the goal. And you know, you always think like, well, if we missed, you know, the spacecraft lives and we can do, but it's like, no, we didn't achieve the goal. And so I will relish this moment, and I am happy with the outcome. Yeah, and I'd like to add that I think the part that we will miss the most as the people who have worked on this for a long period of time is the team. The team we had was amazing. And bueno, están diciendo que justamente el equipo que tienen es increíble, ¿no? The spacecraft during COVID, you know, we bonded over that, and I feel like that made us stronger going forward. So the bittersweet part will really come in with the fact that the whole team is going to be disbanding now, moving on to different projects, and we all hope that we get to work together again at some point. But the point is that the DART team, as the engineering team and as management team, I think we're kind of done, and we're moving on to other things. Hemos hecho un trabajo increíble, dice, todos los equipos. Hemos estado años y años en esto y se suponía que esto es lo que teníamos que haber hecho.
and it was its job. It was supposed to do that to get those good times. So. Yeah, this was the moment Yeah. for the spacecraft. I have to say, I shed a tear. Se me cae la lágrima, dice, ¿no? That didn't come out fully. You know, there's a lot of emotion in those critical times. Esta es la líder del sistema de navegación de DART. A lot of teamwork going on, and so you know, there's a lot of friendship that's being built. So it was a relief to see that it went so well. El impacto fue X exactamente hace 1 hora y 16 minutos. 1 hora, 6 minutos. Very happy and relieved that Smart Nav didn't have to do that much until it saw Dimorphos. So there's relief, but then yeah, at the end, it's just. Rubén dice, jamás me arrepentiré de haberme suscrito al canal. Estoy muy, muy orgulloso. Yo, sinceramente, agradecido de ustedes. Hi, I'm Brittany Brockington, Upgrade Me BB on TikTok. My question is, how are you going to go about calculating the new orbit or trajectory of Dimorphos? ¿Cómo calcula la nueva órbita? Yes, I'll take that one. Bueno, en realidad, all the ground-based observing, they've been observing the system con las observaciones desde Tierra, y ya lo hemos estado observando por años. Y ahora en los próximos días y semanas vamos a compararlo con lo que se hizo antes. En realidad, me explico yo algo ahora. Estos 2 asteroides, que uno orbita alrededor del otro, pasa por delante y por detrás. Entonces, al pasar por delante y por detrás, produce un cambio de brillo, un tránsito, que es muy fácil de medirlo. Demora 11 horas 55 minutos en dar una órbita completa. Entonces, van a estudiar todas las órbitas y hacer comparaciones. Es realmente fácil. Were there any sort of other adjectives that came to mind? What would you describe its shape as? For me, it looked like either a bread bun or an egg. What sort of thoughts came to your mind? Yeah, every asteroid's a potato, right? Yeah. No, yeah, I mean, and it's amazing. Lord Frank, muchas gracias. Sí, llegamos. 3.345 likes. Genial. Moon looked very, not ellipsoidal quite, but, you know, like egg-shaped with a bunch of boulders clearly on the top, like it's a pile of rubble. I was actually a little surprised by the shape of Didymos, too. We had a radar model, which was, Me sorprendió mucho la forma de Didymos. but it actually was more elongated than I thought. And of course, you cannot see details. No vi detalles, pero por lo que vimos, Oh, I think that, oh, that's a boulder. Oh, you can see it. Oh, it's a crater. Oh my gosh, is that a smooth patch? That's amazing. So we're going to be able to tell a lot about how the system formed and what it has experienced over time as we look at these images closer. Thank you. Thank you. I believe we now have a question from one of our reporters dialed in. Hi, yes, these are the questions from the phone bridge. I do have 2. The first is from Stephen Clark at Spaceflight Now. He's looking to know if we have confirmation from Listia Cube in terms of taking any photos, taking any pictures, and what would be the earliest opportunity for a downlink and seeing those. That's the first question, then I'll have one more after that. I'm trying to get it past 3 hours from now. Okay. So we did, like 40 minutes before impact, we did get a short email from our Italian colleagues, and they were shooting to get an extended pass about 3 hours from now, and that would be the very first opportunity. And so it's just a matter of, can the DSN schedule the pass, and can they just coordinate, in addition to other telemetry, getting the image down. But it is a priority for them. Okay. Great, thank you. One other question from the phone bridge for now. Jim Siegel with NASA Tech. The question is that he understands that JPL keeps a Sentry risk table of objects, and are there other asteroids or other objects that have already been identified to go after next? So I can jump in here. Yeah. La pregunta fue si va a haber a otro, Please reach out to NASA's Office of Communications for si va a haber a otra misión del estilo. Y lo desvió, le dijo, bueno, fíjense en la página. The NASA social, and I'm a student at Embry-Riddle. My question is, an asteroid hit Mars last Friday, I think, and I just didn't know if that was when we say that's planetary defense, is it just Earth?
at this point. I mean, I know it's really premature to ask that, but when I read that last week, I was like, there's stuff everywhere. Every planet gets hit, the moon gets hit, everything else. Asteroids get hit, not just by DART, all the time, and we often use those craters to tell us more about what happened in history. A lot of that history on Earth is gone. And so we can look at those other planets, the moon and other planets around us to know what happened in the beginning to get us to where we are now. But, oh my gosh, there's a lot of craters there. So a lot of stuff happened, but now not so much. A lot of time has gone by. But in terms of defense, we're the only place with life right now, right? So that's what we're really primarily worried about. Yeah, but Planetary Defense Office does actually look at... Bueno, les cuento algo. Los miembros VIP del canal ya tienen disponible en el canal la versión corta de esta misión. Ya está subida exclusiva para los miembros VIP del canal. Understand what they're made out of because, as we mentioned today, if we bring it back to Dimorphos and Didymos, what are they made out of? Did you see that giant rubble pile? What is it actually going to create? And will that impact actually move the asteroid as much as you would expect? Y apenas tengamos las imágenes del otro satélite cubo, la vamos a subir. Y primero van a estar en exclusiva para los miembros del canal, como siempre. Thank you very much. Thank you so much. We have time for one more question. Yes. Yeah, hi, David. Pueden pasar una hora para atrás para ver el momento del impacto, que lo vamos a repetir igual. Technology on aboard this spacecraft as well, the solar-powered ion propulsion. I wanted to know if you could address how that went and also how this relates to future missions. Oh, yeah, I love to talk about new technology on DART. Number one, our solar panels worked beautifully. That was a hair-raising moment for us early on in launch when we had to deploy them autonomously, and that worked wonderfully. They provided us... Estoy hablando de los sistemas de DART, de los paneles solares que fueron increíbles. Y es muy importante esto para las futuras misiones, tener este tipo de paneles. El motor también, 2 horas estuvo encendido en vuelo en total y funcionó tal cual como se esperaba. As part of our miscontingency was actually firing it up again. But thank goodness we didn't have to do it. Could you elaborate a little bit on how that interacted with the spacecraft? Ed, do you want to talk about it? Yeah, so early on in the Next C development, as we're developing our interface document, we knew when you start it up, it has a reset mode where there's a little bit of arcing. And the reset mode was understood to introduce up to 25 amps of current that could go through the spacecraft structure. What was discovered after we launched and after we did this 2-hour demonstration, when we were looking at our telemetry, we saw some anomalies in our power system, and we investigated. Dice que vieron unas anomalías en el sistema de potencia. And lo and behold, we found that there 2 horas después del despegue. 2 different reset phenomenon that could occur. The second one was rare, and now it's understood, but it instead of introducing up to 25 amps, it introduced over 100 amps. And that was something that we were not tested to demonstrate that we could withstand that. And just from a risk perspective and trying to achieve the primary mission, which is tonight hitting the asteroid, we did not want to put that at risk. And so we talked with NASA and came up with a recommendation and a concurrence to just not fire it anymore. But as Lena had said, if we had missed, Dice, después de eso, decidimos no encender de nuevo el motor. One of the options was we could have fired up, our whole risk posture has changed. If you missed it on approach, your risk posture changes. We could have fired it up, taken the risk of coming over those couple, that 100 amps phenomenon again, and we would have fired it for about 8 days, and that would have put us on a trajectory that we would be coming back to the exact same asteroid 2 years later. Yeah.
And I'll just add that even in the future for next sea missions, we don't see a problem with that. This could be accommodated. It was just something that wasn't not anticipated at the time when we put the thruster onto the spacecraft. But ionized propulsion. Yeah, but ion propulsion is extremely great for, especially if you want to go visit all these other asteroids, right? You can actually maneuver around them, and so we're really looking forward to it. The thruster, the next sea thruster is a fine thruster. It has great performance. It's just making sure that the interface between the thruster and the spacecraft are properly designed. Dice, los otros propulsores, diones estaban perfectamente alineados y justamente Thank you for watching our coverage of DART, the world's first ever test for planetary defense. To stay updated on this incredible first-of-its-kind mission, vamos a poner una repetición. Images returned by the Italian Space Agency's LiCiACube satellite, and to learn when we confirm if DART's kinetic impact with its target asteroid has changed that asteroid's motion in space, visit nasa.gov/DART. We're going to leave you now with that instant replay of DART's No van a pasar un replay, no van a pasar justamente. its terminal approach. Thank you and good night. Vamos a ver la repetición. Ese es Didymos, que se ve a la izquierda, que desaparece de la pantalla y queda solo Dimorphos. Esto ha pasado mucho más rápido de lo que sucedió realmente. Vamos a verlo de nuevo, vamos a ver nuestra repetición. Lanzada el 24 de noviembre del año pasado en un Falcon 9 desde Vandenberg, California, está llegando al dúo. Vamos. A partir de ahora, 17 metros. No hacen más maniobras, ya está jugado. 2 minutos. What an exciting time. Yeah, and I'm starting to see Dimorphos start to come into view there. You can see it starting to take shape. I'm starting to see individual boulders on Didymos. Unbelievable clarity of images there. Coasting on in, our projected miss distance is going to be about 17 meters. All right. Bueno, la 70 metros pueden errarla en blanco. Space telescopes, ground telescopes from every continent on Earth. Yeah. Están todos los telescopios apuntando acá, de la Tierra. Does not look like one single rock to me. Oh, boy, we're getting close. 14,000 miles per hour, Lauren. Suscríbanse al canal. Me gusta, me gusta. You know, 45 minutes ago, 55 minutes ago, we couldn't even resolve this object in space. Un minuto. Now we are, you can see us zeroing in. Vamos, eso me gusta. Me gusta. The clock and will go by loss of signal to confirm impact. Right. Yes. Últimas imágenes de Didymos. Últimas imágenes de Didymos. Letting us know that I feel like we'll know. I feel like that'll be a crystal clear signal. I think so. Ahora sí. Starting to see more resolution. In fact, look at that. Didymos has even gone out of the view. We're now just seeing Dimorphos. Solo Dimorphos. Sí, demora 11 horas 55 minutos. Looks like control system settling down. Angular rates look really good. I think we're going to get the investigation team some good pictures. 11 horas 55 minutos en dar una órbita. Wow. No, come on. We can do better than that. Starting to see those individual boulders there. You can see shadows of the various rocks on the surface.
30 segundos del impacto. En realidad ya pasó el impacto. Porque es lo que demora en llegar las fotos. Yeah. Looks to me like we're headed straight in. Wow. Oh, wow. No. Oh my goodness. 8, Yeah. 7, Oh, 6, wow. 5, 4, 3, 2, No. 1. Wow. No. No. We're getting visual confirmation. Impacto. All right. Let's see. We got it? Waiting. And we have Impact, a giant leap for humanity in the name of planetary defense. Woo. Fantastic. Oh, fantastic. Oh. What a moment. Very few words can really capture this moment. This is Vamos, beautiful to watch. Amazing. What a team. Impresionante. What a team and what an accomplishment. Team. A few weeks ago, they had their last dress rehearsal. They were getting emotional at the dress rehearsal, and they're like, this is crazy. We're getting emotional. This is not the real thing. I can only imagine what they are feeling right now. Yes. Well, you can see them there on screen. They're all pretty excited. Wow. Impresionante. Hearing Impact, the curtains close on Draco feed. Bueno, quiero agradecerles a todos, ni que hablar, por haber estado acá todo este tiempo, por seguir inclusive la conferencia de prensa, por ver esta repetición y por apoyarnos. Creo que vale la pena, valió la pena estar hoy viendo en directo esto, algo que es realmente histórico. Es la primera vez que se hace una prueba de defensa planetaria, de que se impacta a propósito un asteroide que está a 11 millones de kilómetros de la Tierra, que si bien es grande, es una roca de 160 metros, tan grande como un estadio, es tan pequeña que es algo tan difícil impactar, y lo lograron. Lograron en una misión de no sé cuántos años y es el comienzo de una nueva era de defensa planetaria. La verdad que gracias por compartir este momento histórico conmigo y con el resto de esta gran comunidad espacial que tenemos en este canal. Quiero agradecerle a todos los miembros VIPs, a los VIP Plus que nos apoyan, a los moderadores, a quienes están suscriptos, a quienes chatean también en el canal a pesar de no haber estado suscriptos y a quienes comparten las transmisiones y nos dan un me gusta también, que nos hace muy bien el canal. Un abrazo enorme. Nos vemos en la próxima. Si dejan hasta el final, ya está programada la próxima transmisión, que déjenme ver cuál es, así lo compruebo. Creo que tenemos el segundo intento de lanzamiento del cohete Firefly Alpha, que ya vimos que no lanzó, que está previsto para el día 30, pero vamos a tener la llegada de los astronautas rusos y un americano, o 3 rusos, en una Soyuz. Va a haber otras transmisiones, otro lanzamiento también en el medio del camino. Así que estar suscriptos vale la pena también. Un abrazo enorme. Muchísimas gracias a todos. Nos vemos.